kalhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a eiching jing Pakai, na phatna le nei khotona aloupi nge. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Molcham molsang aneitu in neikai hoi le, golse changse ho kon eiching nang bou nahi. Thina thei tamtah ho a kon eivengbit a Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi. Patna di ti diu hamin, houbung la 11na thilpha imu bangin ti chu ana sao tin chu tin le, kipat taona Upa Henkholen in eihin manpi diu. Chairman Church Committee ahi, chuteng le aban ban a ina sal ding hinte. La chu sao te. Koiman amu thei poi. I pau gam thil ahi. Leiset min mu thei lou. Ei khan ponte ima chan jong le. Ato ve ten. Program diu hin sim ding nge tunia. Achi chu na nei jong leu hen. The 25th marriage anniversary celebration of Mr. D. Seikhomang Haokip and Mrs. Thingphat Hatngu. Place, Grace Cottage, Kholmon. Date 20/1/2025. Time ahile 12 noon na kitin. Kimthempu Reverend Seikhou, Pastor, KHPA. Conductor Pa Kapkholal, Pro Upa, kipatna taona Upa Henkholen, lemna thusei Pu D. Ngulkholun, Paneo, special number Nu Kimneithem, Kimneite phat le maicham semna hung um intin, Kimthempu phat um intin, duet hi Miss Lamchingthem and Miss Lamneimong, chate ni hintin, pute phat hung um intin, phat ong, kipa thuseina hung um intin, Pu Ngamjapau insung bepa. Kikhenna le ankong taona hi Upa Letkhojam hung intin, ankong hi pung 3 vel le in nei diu ahin, Host T. Seikhomang Haokip and family hung hi ding ahi. Hichu tuni phat a ikimanchahna diu hung hintin, seat arrangement ijakai hung kichai teng le, la hung doi ta kon la, la hung doi. Arrangement athah hung kigong in, achuti louva ahile chun kei chun phat hi nogang loi ding ti chu kahin sei nom ahin, ahinla tua hi nomtah a hung kimanchah thei diuvin ahung um tan, ipi hijongle ikipatna diuvin Pathen henga i program ho, Pathen henga vopsahna, Upa Henkholen, Houbung Chairman in in neipeh diu ahin, ama hin kouving katin, aman taona phat ahin manchai le, ban bana ihung chal diu, kei vel ding um talouva, Lemna thusei Pu D. Ngulkhulun Paneo vin ahin lahpai din kahin hetsah e. Taona hin nong nge. Vana um ka Pa u Pathen, ka kipah uve Hepa. Nikho le phat pha neipeh uva, hinna damna neipeh uva. Tuni ka sopi teni uvin kichan kal kum 25 lhinna program nunga na gel ho, ana ngaito ho, ka ogonna na nei ho. Pakai, aphat le amun tah a, phat ho pan thei dinga nei koi tah jal uvin, amasapen tah in na koma kipa thu lhon in na min kahin thangvah uvin ahi. Pakai ngailutna dimset in hing Pathen, tua phat kahin pat diu ho, program sung sese a hung kimangcha diu ho jouse jong Pakai, nangin aphat bih ho phatecha chan lo thei uva, asei ding asah ding ho, agel ding ho, ahin phondoh ding ho jouse jong Pakai, kitup selcha ahin seilhah thei uva, ahin sahlhah theina diuvin, na Lhagao Theng in amaho jouse jong mapui in tin nahenga kahung taovin ahi. Ka phat ho hi Pakai, apana ajo chan gei hi nang loupina a, nangma thangvahna a phat ho kachai theina diuvin, na Lhagao Theng kaihoina le umpina ho hin ngeh in, ka phat ho hi na khut a nei voppeh diu hin ngeh in, hijeh a hin eingailu uva, athisan a eilhat u, hingjing ka Pakai Jesu minin na anga kahung taovin ahi. Amen. Tunia chapa Seikhomang, chutah le Anneipi Hatnu, akichen kal lhon kum 25. Tukum January tarik 20, kum 2025 mang thei dinga program gona hung um a, kona lekha ho kiseipeh tona ho hung um nunga, anikho le aphat dan dan tah a hung pang thei dinga kineppi um tah, sopi sanggam, nu le pa, pi le pu jong um intin, gol le pai, nabonchauva mi tijat hi kimangcha thei dinga phat pha imu tah jeh uvin, ka Pakai Jesu Christa min thengin nangho jouse salam kahin bol in ahi. Chuchu khatna kaga sei nom intin, tuni ho hi program bichil, kum le lha napoh jong hintin, January sung hi ama ama insunga jong um intin, gamkai a jong um intin, houbung a um intin, education langa jong um intin, achung chunin hahsatna khat nam dammo te in hi kha. Chuho jouse pumpuma, hiti ho jouse chu hin dalha thei a, tunia hilai muna ngailutna jal a hung kalson theina ho jouse jal a, insung thalheng a avel avel a salam kahin bol kit u ahi. Kipa umin, tua um chang chang hi achaina geiya ijakai a kimangcha khom u te, Pathen in eiumpi uvin tin, tam le lhom thil chom in chen tin, hitobang hinkho bulhingset Jubilee mang thei teni deisahna jong lhagao le tahsa lama pilhinna nikho khat achung lhona ana chu khalou, tua Jubilee ahin manna lhona pat a sim le sa a hung um ding aum tah jeh hin, cha jong kipa thu iga sei hihen lang, ngailutna kouna chang ho jouse boncha chunga Pathen in eiumpi jing tahen, chan chu hung hil tante. Kipa umin, lemna thuseina khat in mangchai kit tauvin, tuhin abana hin special number Nu Kimneithem, ama kona Pathen vahchoi la in ngailhah diu ahin. Aman ahin mangchai teng le hin, Kimneite phat hintin, chua hi maicham semna toh puipen in ahin man diu ham, mo phat hung hi ding ahi. Tuni kin mang, ka pa Mang le ka nu Hatnu chunga jong kipa thu kahin sei e, phat man eipeh hon jal in. Pathen vahchoina dingin, amahon adeilhen Pakai Pathen, ka Lalnu Niamtila chun sang. Hello, hello. Hello, hello. Pakai Pathen ka Lalnun e, masanga pat eipui. Ima hilou nei domsah in, hichan chan a neipui. Khatvei kum le neipui huida, hethem lou hi jong leng. Na phatna ho kei a dingin, pon bangin neisem peh. Neipui huidan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jing teng, gel in alhing jou poi. Ipi kahi akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipui huina jal in. Khatvei vei le hahsatna ho eihin suboi jin. Khatvei vei le lam hahsa a, lhahsamna neibom jin. Na khut hat in neipui jingin, lhasam louvin eipui. Hichan geiya neipui hui hi, na phatna jal ahi. Neipui huidan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jing teng, gel in alhing jou poi. Ipi kahi akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipui huina jal in. Ima hilou kahi neihe, leivui bang bep kahi. Hijong Pakai neihet jing hi, kei din alhingset e. Hinlah lolhinna jong neipe, kei din athupi e. Nei ngailutna asang e, thimthun kasut jou poi. Neipui huidan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jing teng, gel in alhing jou poi. Ipi kahi akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipui huina jal in. Neipui huidan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jing teng, gel in alhing jou poi. Ipi kahi akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipui huina jal in. Loupina Pathen chan. Chomkhat, keini hin kilhon ing kating, kei hung masang kate. January tarik 2 hin, tukuma kadei kangai ho item, Kup tabang kaji da in, kaji kacha kapui in, Nehemiah taona mol a. Kachangsen cabin a, pung khat sung tabang hi taona kanei jin. Kadei kangai tampi um jongle, tuni nikho hi Pakai Pathen, nangma loupina hung chang in lang. Kum 25 lhinna hi nei musah in, kakho sunga, kahoubung sunga, kei hahsatna toh nei chom khan in, tin kana taovin. Pathen in, nangho taona jong, kei taona jong asangin, tuni tabang phat pha hoitah imu in ahile, kakipah masapen in hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe ahi. Kapa neovin liamna thusei, naliam ban uvin jong, kei jong, insunga, inneipa, moupa, moulang hina in, hung kalsong jouse, Pakai Jesu Christa minin kangailutnau chibai salam kahin peuve. Tese hon, chagan koi akineppi ti bang khun, kinepna khat hi kanei jin, hijeh chun Pathen lungsetna jalin, achesa December tarik 22 a chun, Tuibong a hin in neocha khat ana kithenso in, dinna ding, touna ding aumlou jeh in, katu kabe toh houbung lamkai ho bou kana temin, mi kimkhat in gel le, kaloi kapai ho, sopi u le nao ho, ipi dinga eikilhimlhah ham ati mai thei ahi. Touna dinna ho anop lou jeh ahi. Amavang ken kinepna khat kanei ji. Pathen in phat pha eipeh ahile, kamakho a hin pension kiti khat hi aumin, sot beh talou ding ahin, chua hin, chuni kho le hin, ken jong tahdoh thei a, simdoh thei ding, tahdoh thei um dam, ahiloule kasei dam phat sao tah lang kating, hiche nikho le khun houbung mipite jouse, kaloi kapai, khojet khovei a ka school kai pompi ho jouse kikouvin tin, lentah in kibol intin, hiche phat le chun in leitol jong ana len diu intin, in jong hi tusah ana kilom diu intin, ti lunggel khat kanei jeh a chu, tuna hi kahin phondoh ahin tin, tunin jong ngaichang ho, sopi u le nao kahol, akihol poi ti ding beh ahi. Houbung lekha kapeh in, neihetpeh uvin, hitabang Jubilee hi kanei ding ahi, katin, katu kabe kakou khom ahi. Koima jong akihol jou pon ahi. Hijongle nei nahetthem diu chu, Pathen phasah ahile, tua kasei, ka pension ni le hin, abona kahin hol ding ahiuve, ti chu kaga seidoh nom ahi. Tuni hin, phaiya Langol a kana chenkhompi ho kamu in, lunghel jong aumin, kum 20, 30 kana lhatkhompi ho nom jong kasa in, nangho jal in jong Pathen kathangvah in kahi. Ahitia hi kithe cheh ahile, lamka langa um khat le ni um ho hi, nangho kamu teng le kalung jong among e, ti chu kaga seidoh nom ahi, ti chu hin tin. Tuni hin kasei bangin ken tamtah seipong kating, hatnung joh hi ahoulim nom le houlim intin, ka pension ni le hin, kei jong lhingset in houlim inge, chuphat le khun nomtah in, ken jong atachan kouna hin gon inge, ti hi lunggel kanei, tuni tampi kasei nom pon. Seithei khat chu ipi ham tahile, kei hi, hiche insunga hi apeng masapen kahin, pasal nga toh numei ni kahiuvin, hichea hin, class 10 kachai hin, phailanga ponvai kakipoh in, phailang kana jon in, Hockey Veng a kaum in, 11, 12, BA, Modern College a kabol in, MA kasim laitah hin, hichea hin, tua kanatohna High Court na hi kahin mu in, LDC, High Court te hon chu LDA ati in. Si kan tong, kan tong in abanin, Langol a quarter kan jong in. Promotion kan mu, kan mu in. Tua hi 2028 December la hun ka pension ding ahi. Hiche a hin ka kibahpi, ipi na ka toh am ti het theina ding chu, Secretary na, Under Secretary ho, hiche tah khun ka pay scale a kibang chet ni. File vang chu chom chom hi jong le, tiang chu ka sei ka hin tin. Maban a hin thu i boi nei hi le, Deputy chan hi kilhung jou dam ta hi, taona ka nei ahi. Ipi hung kiti ham chi, Pathen henga kitaovin tin, Pathen in ka dingin apha khat chu hin gong nante, ti chu ka ga seidoh nom hin tin. Chanu khat le chapa khat ka nei hon in, amani jong kum 18, kum 20 ti ahi e. Jole ka chanu hin, ka naopa chanu toh la an sah hon ding ahi. Hiche chu toh sei thei hin tin. Ka pi in adam lai jin, kei hi atahpen kahi jeh in, kum 1 jong ka lhin masang hi ding ham hin, ka pi chungsen a kinei tah in. Ka pi in koma thusim jouse hi kana seisah jin. Hia chu, aman asei khat chu ipi ham tai le, hia Mangji hi nahol ding phat le, chingthei in, khoitui jong kidon thei lou ahi, phatui vang kidon thei ahi. Namit hilouvin, nana kol a nahol in, ati. Hia chu hatnu hi, mu jong kamu khapon, anu apa jong kana he khapon, koi jong kana he lou ahi. Tute ho khat le ni hin, ji kanei nom ta ho, ka kum jong hung tam thim ta a. Mi upa kihin, tu ka lol ni ati a kihin, hijong ji hi neilou theilou e kati le, hatnu hi kakivet u ati. Cha chu, kero kajo tho tho ho. La ko la. Abang le Haopu kapui a. Abang le Mangcha kapui a. Abang le Timothy kapui a. Kaga hel jiji o. Ahung lou phat na chu kahung kichen. Hia chu, iti chun service kibol a kati a. Koimacha tongkha lou hel in, iji nei hen kati. Hia chun pass khat akila in, chua hin bol va in bol uvin. Langol KBC Center Church Choir hon la khat na sa uvin. Pass khat na hung kitol uvin. Hiche ho chu iga ngaito a ahile, lunghel jong aum in. Ahinkho chesa tah tampi aum tan, mun chom chom a kithe cheh aum tan. Hichu ahi e. Kei jeng jong, kana thi tavang in, tuni hi kimu hi loupi kasa ahi. Hijeh a chu amasapen a hi, neh thei, sa le neh thei bol u te ati. Hung keu, hung keu gin uva tai. Sa le neh thei uva, sa in bol u te, ati u ahi. Hijeh a chu mi jong itam pouvin, mi 300 val ding bu le me kihon ahin, ha ni a ineh diu ahi, ti chu kaga seidoh nom ahi. Chu hin tin, ka pension ni le ilop niu le, nana kigot soh kei diu, hichu ahi. Kei jong kadei kagot kasei ding, anom nom ibol ding ahi. Tuni hi, kathusei ho hi 1%, hop thum a hop khat bou hi kahin sei hin tin, kakipah e, maban a jong neitaokop jing uvin. Achaina kaseidoh nom chu tuna hi, hatnu jeh a kasei chu, lunggil tah a kei thi le hin kibang a, hospital a kaum lai in nataopi ho, nasuhmil theilou ding ahi. Esther Prayer Team, Langol, Esther Prayer Team, Kholmun. Ateng le, hatnu hi, Kuki Women Union Kholmun Unit in alhendoh kit uvin. Aloi ho kipeh min, kati in, hiti hin, hiche chu kipeh min lang. Kei ka staff ho, kakithe cheh gam tauvin. Eipao tho, ni ham thum ham um in chu kin kipeh min kati a, program hi neocha na kibol ahi bouve. Kou hai tampi um ding ahi kahe nai je, nikhat le. Kouna lhingset kan bol ding ahi, ti jong chu kaga seidoh nom ahi. Kakipah e, hichan gei a Pathen in eilungsetna Jubilee kamu thei hi loupi kasan, avel in Pathen min loupi thangvahna kahin pe kit in kahi. Hiche hin tin, achaina in, kei kin kichai chai le, khatmun phat chomcha hin lang tin, maicham in kisem in tin. Tuhin, khatmun hung ding doh in tin, Pastor pa pon khat hin silpi lang phan ti, ngailut vetsahna in. Katu kabe ho hi nilhah le kin achom in, taona khat jong neipeh uving kati, pe ding ama jong le nape tang kati. Thithem, vachoi la isahpeh u. Envelope neocha kaga pe nom e, lungset tah in hung pe ding kipah in ti. Thil khat gasei ve leng. Kei Jubilee nikho ahi jeh in na. Kahung lhun a hi lungmoi tah na. Imaiya chu apha pha isei vang chu ilungthim hi akana tamjo ahi. Hijongle Pathen a hi themcha khat kana kingap jeh chun, huin nai ha kaiya kaiya kilhep ding ahi kati. Kholmun hin la sisi themna tam. Kholmun gollhang in hoilai lai a maidoh ham kahe pon na. Lansah le ikhat ho Kuki gospel artist ho toh khom khun kihi behseh louvin kamu. Hijo chun kalungthim a kapuldona ho, kalunghanna ho, kalungdam louna ho hi, o, lolin anchen, anchen. Hiche a kasa them ho lah chu, thithem lang khat ahi, ti chu kasei doh nom ahi. Lamchingthem, hung u. Bongsi toh singju naneh nahon ding envelope khat hung kila. Khat bou, envelope khat na, che jing. Chuin, chanu khat le chapa khat kanei in, ama chu atah jo ahi, Lamchingthem, atamjo hin foreign sa ti in na. Chuchu in tin, kei phat, seikhel kingaidam un tin, seilhum ho jong kingaidam un tin, han. Pute phat ho hi pon silpi ding amin all in kibol tan ti. Ka kerop ho kana phung in, khatcha kamu hih in. Timothy hung e, Timothy ga ding. Timothy ve ga ding taro. Pangcha nong ga ding taro. Aban hi ka kerop ma kana ja. Ba me. Saha ne ne honin. Chu kasei doh nom e. Nangni Jubilee phat jong le in gel doh uvin. Chu kasei doh nom e. Tua akhoh tah khat chu ipi ham tile, ka palai pa hi Doctor Ngamboi. Ama hi Senapati langa Mount Everest Higher Secondary a Vice Principal ahin, ahung thei pon na. Palai nu ajinei jin khulanga Sapormeina langa ama jong ahung thei pon. Ka flower garden ni jong hi, hoilang lang gei tam khe tapon na. Keini neimu hi, thil jouse alhing e, tin neisanpi nei min chu kasei doh nom e. Hanu phat kanpe e. Amasapen in hitabang phat pha, phat pha eipeuva Pa Pathen kathangvah in, tuni nikho a ngailutna neitah hung ho jouse Pakai Jesu Christa minin kangailutnau salam kahin bol e. Hibang toh le tham phat boi laitah hijongle, ngailutna neitah a kahin kou hon a, ngailutna neitah a raphat mantam tah ho, nan dalhah uva keini tuni 25 anniversary a nahung soh kei u hi, nachung cheh uva avel avel in kipa thu kahin sei in ahi. Hijeh chun tuni hin, apan asei ho chang chu hin sei tapong kating. Hijongle tuni hitabang phat hung kiman lona ho hi ipi jeh a hung kimang ham ti chu themkhat ni kasei nom in, apa chun adang ho ahin sei tan. Tuni hin kei le apa hin Tuni hi athum vei channa hung hitai, program hung kigon nau hi. Amasapen a hi, pastor pa seh seh hi kou ding, taona ana kineisah ding, ti ahi kana gon u. Anina a chun cha le neh thei in kibol tante, kana ti lhonin, kana kigon kit u le. Ka kigon kit le achaina hin tui le tam le, ka chanu hin heno. Ka pa hi mi jousen athi dinga akoisa. Pathen koma mitlhi longa mi tamtah in eina taopi jiuva. Tuna ahinkho ahung kiledoh a. Tuni 25 anniversary namu hon hi, atui atam chu thuchom ahin, ankonga isem diu ahi, atin. Chuteng le sopi u le nao, ijat ham khat in jong, ihin kithopi lhonin ahile. Tuni a hi, hiche ho hi hung kigonga ngailut chang ho hi nahung kikou uva. Nangho jong ngailutna neitah a natoh diu, natham diu tamtah um jongle nahin dalhah uva. Hiche a nahung hi kagel a le, kakipah mong mong e ti chu kahin seidoh nom in ahi. Hijeh chun tunin kipana maicham kahin luidoh in, chule hin. Chuteng le amasapen a kasei nom chu ahile, tunin kho hin Pastor Thanglen in eina gop man ahin, Pastor Thanglen hi, kamit tah in kaga che in ahile, manthei ahi tapon, aloinu in, Boi, manthei thei ana mang to, ati phat na hi, keiho pastor area a pastor pa tuna hi hung kimang ahi. Ama jong hitabang kin loupi tah te ho, mantam tah te ho, phat mantam tah hung manpi lhon jeh in, ama le aneipi chunga jong kipa thu kahin sei jin ahi. Tuni hin sopi u le nao ho jouse chunga kipa thu kahin sei jin, adih in kangaito a le, apa hi, kahinkho hi, hinkho thusim themkhat kasei nom in. Apa hi, 2000 a kana kichen lhon ahin, 2004 in, Pathen in chanu khat eipeh lhonin, 2006 March tarik 2 in Pathen in chapa khat eipeh lhonin, 2007 hin apa hung dammo tan, nasatah in gelpha, igelkhal lama ahung dammo tan, doctor pa hin, tuni hi ama hinkho hi hahsa ahitai, keihon kabol thei sun u kabol ahitan, nakipohdoh diu ahitai, atin. Hiche laitah chun, kei chu kanom hih in chomcha hijongle, athi jongle hospital a thi tante kapohdoh lou ding ahi, katin ahile. Ina nakipohdoh diu ahi, atin asei, asei in ahile. Tunin ani Kimlhing jong hi, apa in a witness teni ahin dindoh sah ahin, ken ani Kimlhing hi khatvei hin dindoh sah inge, hung dingdoh e Lhing. Kipa um e. Ani Kimlhing hi ka anu quarter a hi thakhat na kachen hin. Heulhing ipi ipi jongle, doctor hon hita phat asei tah jeh chun, in ho hi ani hetheng uvin lang, ahijongle, thil ho hi akichai tah a vang kahung lou diu ahi, in ho hi, in hetup uvin lang, ana sutup tauvin, katin ahile. Aman jong hitabang tah chun pan ana la in, ahivang chun Pathen koma mitlhi longa eingailu chang ho taona jal in, ahinkho hi ahung kiledoh kit in, tunin kum 25 chan Pathen in, dama hinkho kikima eikoi hi kangaito a le, Pathen phatna ahijeh in avel in Pathen kathangvah in ahi. Hiche chungchon a jong hin, kasei nom pen chu tuchung ama hinkho hi doctor te hon Pathen in chihna apeh ho doctor ho in ahinkho hi aum talou dinga aseisa. Mihem a dinga hithei lou, Pakai a dinga vang ahimo khatcha aumpoi ti hi, mit a mu toh ahi toh kilhonin, hiche a chun jan khovah in, ka u pastor pa, ka u Reverend Tongmang le aneipi ahin, ani Vava le aneipu ahin, achuteng le kaga het u le, apu pa, kapu pau, ipi tai amun chu. U Thangkholun toh aneipi ahin, jan khovah in an ngol a taona in, api jong hi hung ahin, api hin, apa hi amaho hin alal behseh e, to, lupsah taute tin, kei chun, athi jongle Pathen a apenthah a, athi ding chu kadei e, alal le lal tante, taona ahi, pang ding, athi a taona apan a athi jongle, athi ahitai kana tin, jan khovah in an ngol in, in a kana tao uvin. Hiti chun Pathen jal hin, ahinkho hi Pathen in ahuhdoh in, tunin amaho jouse hi hung kikim tahih u jongle, ka u pastor teni ahung in ahelou ho um le, Pakai min in dinpi hon le phante. Hiche hi kei u a dinga pastor teni hi pasal ani na teni ahi. Ama hin Vava le Ngamlin ahung kho in, U Thangkholun teni hi tuchan gei hin kamudoh poi lai jin. Taona tamtah ana um in chuteng le muntina eina taopi ho chungchon a Calvary Hospital a kana um lai uva chun, kei u atah pen, ka u Lunthang le ka u Hat jong an ngol in eihung taopi uvin. Hiche a chun pastor pan tu, hiche a pastor pa hi linga ministry a pastor pa chun, tuni le nilhum kah a thi ding ta chu ati le, ka u Lunthang hi alunghang in, mi hi bang anat gim toh lal pet ta, mi thi ding hita kisei dam. Hin podoh uvin, hin podoh uvin. Hitabang thu kisei hi ka ngainom hih e, ati in alunghang in, amapa chu ahouset in. Hijongle hiche a chun nasatah in taona jal hin, muntina u le nao, houbung ho, achuteng le Esther Prayer Group ho, Langol a Esther Prayer Group ho ahin, tuni in, Oheva Limen Church a ama jong hung tahih jongle, hung jou tahih jongle mun chom a um in. Amaho, taona group an ngol ho a jong, hiti chun muntina ana kisei jin ahile. Houbung mi ho ahin, muntina taona a kiloikhom, nute ho jouse ahin, eingailu ho jouse, pi le pu ho jouse, taona jal a tuna ka inneipu hinkho hi hung kiledoh kit na, tuni a hitabang anniversary hi kimang thei ahi ti chu, achomlam tah a, detail tah a chun kahin sei poi, achomlam tah a kahin sei ahi e. Hijeh chun nagel a le tuni a jong hi mi ijat ham khat kikou ahin, Langol lang ahin, hiche khosung dunga jong chu isei banga u le nao mun chom chom a ikou dinga lom tah jong kikou jou talou. Atung tho api pha hi hung kikou ahin hijongle, tuni a hin ngailutna neitah a nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Chujongle anina a kasei nom chu, chelai phat chun kachate ni hin neocha cha ni hi honin, kachanu hi khatvei hung dingdoh le phante Florence hin. Goulal hi, kachapa Goulal jong khatvei hung dingdoh o, lang khat aloipa toh touvin. Pathen in chanu khat le chapa khat eipeh in. Hiche lai phat chun kachate ni hi neocha cha hi honin. Kachate ni hi atao teng le iti tao hon ham tia le, Pakai kapa hi thi hen lang hile, keiho hi school kakai thei hon lou ding ahi tan. Kapa hinkho hi kilesah teitei hon ati in. Mitlhi long chu chun in ana tao ji honin. Kangaito a le tuni hin Pathen phatna jal in kalhi asoh thei in le, Hallelujah tin Pathen kathangvah in ahi. Insung mite ho, eingailu ho jousen eitaopehna chung chun a kachate ni hi jingkah jongle kathou jiuvin, neocha cha hi nalai jin. Katao jiuvin, sun jongle hin katao jiuvin. Nilhah lang ahi phat jongle kana tao jiuvin. Hiti hin tuni hin taona nasatah in kalhasam tan, hijongle Pathen henga kana tao jiuvin. Tuni kachate ni hi kangaito a le, a u nun 12 achai tan, kachapan tukum hi 12 achai ding ahitan. Kangaito a le Pathen hi apha mong mong e, keiho dingin Pathen hi apha mong mong e ti hi kahin seidoh nom ahi e. Tuni hin apu jong aum tapon, achuteng le keiya kanu le kapa jong aum tapon, hijongle api hi adam nalai jin tuni hin kangaito a le. Api jong khatvei hung dingdoh le phante, tuni hin achapa, amounu anniversary amu thei ji hin. Hichu ahin api jong Pathen in hinkho damna apeh a tuna. Hiche keini kin chunga api jong damna Pathen apeh jin Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin anu neo teni aum manin. Irene nu khatvei hung dingdoh o. Hiche hi Irene, anu neo ahi e. Singboi la khulanga khu bohon a kisei mo ahi intin. Pathen in lungset uvin. Anu neo, apa neo teni hi Irene pa hung thei pon. Apa neo, Lungin hi ahile front line langa umin. Apa neo khat jong hi bohon na langa akisa lelin. Tengle apa neo penpa hi, achesa kum hon 2000, ningkum chun February in ama aleiset in hinkho ana kichai tan. Kajite hi pasal nga ahiuvin, numei ni ahin. Ani vava ahung pon tuni hin, ani thin ni amin. Aum a le hung dingdoh le phante laiya hi ani ni, ani thin ni. Apa penpi hi numei ni ahi e, Pathen in hinkho damna pe honin. Chuteng le kei kapenpi hi le pasal thum ahin, numei nga kahiuvin, tuin, numei khat nam tapon, adam nalai tuin numei li kaum ve. Ti chu, eihe ho chu, eihe ho tan, eihe lou tiva tuni anniversary ahina toh kilhona, kahin seidoh ahin. Tuni hin, Pathen jal in kangaito a le, tu chunga ken ahin, kanao Boithem nu hi khatvei hung ding le phante. Tu chung hi ama hi, hiche kin ho hi nasatah a eihin panpi hon a, lunggel ngaito ho jouse share in bol hon a, kanu te lah a aneo pen ahin, ama jong hi, ani, Pathen in lungset in chapa thum le Pathen in chanu khat apeh in. Hiche lai, ka in hijongle, gal le tol kahung jam u, kahung lhun uva pat na hi, kaboina hon jouse a eipanpi hon a, lunggel ngaito sel eibolpi hon a, eidinkhompi jing hon ahi e, ti chu kahin seidoh nom ahin. Tuni hin sei ding tampi aumin kangaito ji teng le, hitabang phat ho hi kimu lou ding hitam tia kigel lai jeh jong, Pathen phatna jal a hitabang phat mantam tah Pathen in eipeh uva. Tuni anniversary kamu teng le Pathen in mabana kum 50 lhinna chan geiya jong Pathen in ma eipui kit hon a, damna eipeh hon kit theina dingin jong tuni ahung khom ho jouse in nataonauva neigeldoh uvin. Chate ni jong, tahsa lama jong aloi apai ana kiphah hon a, lhagao lama jong Pathen deitah tah hinkho ahin man a Pathen lunglhai in akimangcha peh jong man theina dingin, nataonauva neigeldoh peh uvin tia chu kahin sei ahi e. Tuni hin sei ding tampi aumin kangaito jeh le kalungchim kagel a le sei ding tampi kagel jin ahivangin kahung dindoh phat in kakipah in tuni hin, kalungthim a hin kanuhgui abung jin Pathen phatna hoi kagel ji tengle, Pathen in itaonau asan a, tuni hin keiho chunga hin apanglou koimacha ana umpon, tuni anniversary kamu hon hi keini phatna le chihna ahipon. Tuni ahung kikhom ho jouse ahin, mun chom chom a um ho jouse in, taona a nasatah a houbung mite ho jouse ahin, eingailu ho jouse ahin, taona a nasatah a neihin del jeh uva tuni hitobang program hi kamu hon ahi ti chu nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahin, malama jong kum 50 chan muthei kit dingin taona a neidel kit uvin tia chu kahin sei ahin, chuteng le tuni nikho hin, Pastor nu Pi Chinneilheng ho jong akikouvin mun chom chom a um, kanaote ka ute ho jouse ahin u le nao tampi akikouvin ahivangin, amaho hi mun chom chom a program bou chu kithotna ahitan, amaho gal le tol Meitei gal jeh hin ahung thei tapouvin. Kagel a le gal ani chun ana kithi henlang le hitobang phat ho jong kimu talou din. Langkhat a kagel kit le Meitei gal aum jeh a hi tuna hiche lang mun a hi, hi program hung kigon a, ijat nam khat ahung jou lou ding jong ahung a, hitobang phat ho hi iman thei u ahi ti jong chu kahin seidoh nom kit in. Asoh jouse hi apha dinga asoh ahi tia lah ding ahi ti jong chu kahin seidoh nom e. Tunin chulai mun a phat neilahpeh ho jouse conduct pa ahin, phat patna taona ahin, chuteng jongle, houbung lamkai ho jouse, committee ho jouse ahin, adeh in hiche khosunga haosapu ka u Letkam, ama jong khatvei hi, o nin dinpi o, hello ho hin nahet lou te ahin, tuni hi an neipi U Kim hi damlou ahi jeh a hung theilou ahin, ama jong phat man tamtah, ama hi phat mo ong ong lou ahin jongle ngailutna neitah ama jong khosunga, haosapu hina jal a itobang hin up jiuvin ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Kanu neo le kapa neo jong adam nalai jin. Insunga hi katete ho hi, numei, katete ho hi pasal ni ahi honin. Kapa neo jong, kanu neo jong adam nalai je ti chu kahin phon le, jouva welcome speech neipa chu katepu neo ahi e ti chu, kahin seidoh ahin, chuteng le tuni hin Bible chang, mun ni kahin simdoh nom e. Gollhah nikho a ka Bible chang jong kahin simdoh nom in, achuteng le apa, adammo chungchang a Pathen in eina houlimpi uva Pathen in eihuhdohna ho Bible chang jong kahin simdoh nom e. Tuni hin Bible chang Psalm number 37, chang 3 a pat chang 5. Pakai jenga kingaijin thilpha bolin, chutile gamsunga chengin natin lungmonga naum ding ahi. Pakai ja kipah thanomin, chutile aman nalungthima nadeichan napeh ding ahi. Nalampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingaijin, aman nabolpeh nante. Psalm number 50. Hiche hi kahung jinei ni dinga, chu Pathen in, jinei thei a eipeh ho jeh a chu Pathen thu chu kana simdoh ahin, apa dammo laitah hin Pathen koma kana taovin ahile, doctor ten thi ding ahitai tia nasei nunga chun, jingkah khat ni kei jong Pathen koma lunggil tah in kataovin ahile, Pathen koma guidance kana holin, Pathen tuna nangin neiseipeh peh ahi kachon le ahitai tia hi, kana tao lai chun hiche Bible chang hi Pathen in eina houlimpi in, hicheng chu kahin simdoh nom e. Psalm number 50, chang 15. Genthei nikhon keima henga hung taovin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoh a ding ahi, ati. Pathen thu hi isimnau Pathen in eiho jouse a dingin phatthei eiboh peh uvin tin. Apa doctor te in nasatah a dammona phat ho ichan gim khat nasei vang chun, hiche Bible chang kamu phat hin, ken jong kapodoh tapon, hiti chun ka um ahile, nikho khat ni, Pathen in, doctor pa hin ahungin, sister atin, hoi katile, nangho hi ipi tia nadam u ham, atin. Kalung adong e, ken ama a, madam toh nahung jeh a chu, U Lhalhai tunin hung hih jongle, U Lhalhai toh hin, hiche phat lai jeh hi, 5 kg 5 hi kachoh hon a, doctor pa hi kaga kat hon e, kache hon ahile, eive in doctor pa chun katuntun abeh khoh khoh in, kachapa hi kapu ahin, neocha khat ahin. Aya, cha ijat nanem atin. Ama chunga hin kum 2, kum 3 hinglou khat kana ti. Aish, tutia ahile, nangkhoi Isorda phajana, nangkhoi su prarthana touko, eisu angamba makhai dum tougani atin. Ati chun ahin sei jin. Hiche phat in ama hinkho hung kile doh phat in, nikhat ni doctor pa in, ipi tia dam ham najipa hi ati. Ahitah nangin jana ibola kei koma itia dam ham nati ham kati ahile. Ken ama a nalunglhaina dinga bou kajan ahin, kipohdoh in kati le, nada jeh a kajan thu ahin. Ama chunga hin miracle khat na um e atin. Hiche phat chun ken jong, ka pastor ho jouse in eitaopi uvin, ka houbung mi ho in, Esther Prayer Group ho in, eingailu ka sopi u ka nao, ka insung mi ho jouse in, an ngol a eitaopi jeh uva tuna hi, ahinkho hi hung kile ahi kati le. Ken jong hiche chu kaginmo jeh a tuna hi nang kadoh ahi, atin hiche chu ahi. Hichan geiya hi Pathen in eina koi uva, genthei tah ahi, ana kima hijongle. Pathen in itaona jal uva tuna kum 25, tuni anniversary akimu thei kagel a le. Kipah lou thei, tuna hi ipi kibol ding ham, Pathen thangvah ding bou hi eiho dinga ibet u ahitai ti ahi, tuna Pathen thangvahna program hi hung kigong a, nangho jouse naphat u mantam tah nandalhah uva. Tuna hiche program hi nangho jouse jal a alolhin jin, tuna hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei jin, mi najal a kadeisah val a, kathum, kasei khel, kasei val, kasei bulhing lou um jongle, ama hi alunglhom ahat lou hin, asei ding jong hi kisei khel a, achuteng le, abol ding jong hi akibol lhing lou ahi ti chun, alhing lou sa ahi ti hin eina hethem uvin lang, tuna hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei a, chomcha jongle, kachanu jong hin phat chomcha ken kamang nom e ati jeh chun, tunin chanu Florence jong chomcha phat hin pe nge. Amasapen in hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah in, kanu ho le mi la emotional that jeng. Kei jong ichom kum hilou ding ahin. Tuni nikho hung kiman ding, ahung ki plan a pat chun kagel in ahile, tuni nikho hi kaneo lai ho kahin geldoh in ahile, kaneo a pat chun tuni 25th anniversary kanu le kapa hin amu jou nadem tin kana gel in ahile. Amu jou dingin kana tahsan pon. Pathen in eilungset uvin. Tuni 25th anniversary chan mu theina laiya kanu le kapa damna hin pia Pa Pathen chu avel vel in kahin thangvah e. Tuni nikho hin hiche kin hung kiman ding, ahung kiplan a pat a hin kalunga hin, kaneo lai memories ti ding hin tin ni hi kalunga hung kilang jingin. Chuchu khatna chu ipi ham tile, kaneo lai neocha kahi nalai in. Pa hi hospital a um ahin, jan khat hi kanu toh, kapa lente koi pen chu tam vang kamelchih tapon kaga che uvin ahile. Kapa hi, cha chu pao jong pao behseh talou ahin, cha hin. Ahung kimai lele in sum 500 hitam 200 hitam chu ahin nadoh in, boi nadei khat nakichoi in ana ti. Neocha kahi a, hitia chu kana kivailhah hon ahitan kapa, ana kison lou dan dan, chule ahing dinga koiman akoi lou dan ho chu hiti chu ana hin. Chule ahin Pathen in alungset in damna ahin pen chu jouvin. Hospital a pat kahung potdoh uvin. Kei kum 5 ho lah hin kating, kanao kum 3 ho lah bep hi nalai ding ahin. Tenggol ana kiphu lai ho chu na, office a ana che jin, tenggol ana kiphu jin, jingkah le kanu in kei le kanao school a eisoldoh jou hon teng le kapa gotdoh jia. Jeep chu ana gathahdoh jia, chujou teng le nilhah teng le school kahung kikhen hon nilhah. Kapa hi office pung 5 pung 6 ho kikah le hung kikhen ji ahin cha chu. Kei le kanu le kanao in jeep parking a, Langol jeep parking a kaga ngah jiuva hitia chu. Kapa hung ding kana ngah jiuva, jeep ahung jouse chu kapa hung tou am tia ana kive jia. Ahung tou kimu teng le kanu in aga kailhah jia, kei toh kanao in abag kapohpeh ji hon a, kanu in kapa ahin kai jia. Hiti hinkho kaman ho chu kagel in ahile, tuni in hitobang phat pha kachan ding uva lom lou, Pathen in eimusah ho hi, kakipah mong mong e, ti toh chu kahin seinom e. Chule, kapa hi keihon jong adam theilou jeh in keihon jong kahaboi a kaboipiu ahi. Bu aneh ding jongle, kithopi, bu khing me khing jong kinehsah theilou, bu le me jong malcha ho ava, athah jep ma hijongle asungin ajo lou ti ho. Ahiloule office a kai dinga hijongle a socks kipohpeh tho, akengkoh in kisihpeh tho, gari jong kisuhthengpi, gate ho kihonpi, hitia kipuipi hin. Kei le kanao chun phat jouse chun, chuho jouse chu kabol thei hon poi. Atamjo 90% hi kanu in ahin bol a, ahin mopoh ahi jeh in tuni in, kanu jong pachatna sangtah kahin pe in, chule kanu chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule kapa jong hi ahe hon ahet ding hin, akeng avei lang hi pom ahi in a, kg 3 kg 4 beh hi ding ahi. Chi phun lou hi la, ana e jong ti lou hi la, niseh a keiho eingailut, eilungset jiuva tuni chan geiya Na lheh jongle, lal lheh jongle, office kai a che jom jing a, aking, akikai a, bai kheh kheh a che hi. Tuni in kapa alungnih dan, kapa phat dan ho, tuni in kapa chunga jong avel in kipa thu kahin sei e. Keiho insung hi, Pathen in taona, kataonau asang mong mong e, ti toh chun kahin phondoh hin, Pathen in achate taona donlouvin akoi poi ti. Keiho insung hi, a living proof kahiuve ti chu kahin phondoh nom hin tuni in, kei toh kanao hin, chi anniversary hung kigon a pat hin, plan kahin sem lhonin, ipi pi ding ham ti hin kagel lhonin, miho chun hin nge thil thupi tah tah ipi pi pi nante hijongle kagel in ahile, kanu le kapa in, hitia chu akikoi jing thei, thil khat kapeh nom jeh in tu hin kanao in a gift ding chu hin choi in tin, frame khat kahin sempeh lhonin, chuchu athuchang ho kin kahin simdoh le, kahin pehdoh lhon le, lim khat vei kahung kilah le, chuchu kei toh kei kanao kei teni phat hung achaina hung hi ding te. Athuchang hi hin simdoh inge. Happy 25th wedding anniversary, Dad and Mom. May you celebrate many years together, withstanding the test of time, to emerge stronger, healthier, and happier. Be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves. Romans chapter 12, verse 10. Presented by Ching Gauchi. Kanu le kapa in eihung sanpeh lhon dingin kahin teme. Mihem in ajal a seikhel seival lou ma le ngaidam kahin thumin, kei phat hichan chu tante kakipah e. Kin neite ahiloule insung mite a kona houlimna ngainom tahtah le fel tah a, them tah a houlimna ho ina ngai thei uvin, ikipah uvin, pachatna jong ipeuvin ahi. Tuhin, kin thempu phat hung hiding ahitan. Hiche masanga gaseidoh nom chu in neiten houlimna ijakai ahin nei tauvin. Hichun U Seimang, U Hatnu chu la anungah lai ana kihe phalou ahitan. U Seimang hi agollhan sungse hung kihe ahijeh chun, alim hi gave leu chun koi toh nakilosah diu ham. Keiho vang chun Ajay Devgan toh kana kilosah u ahin. Bollywood film star Ajay Devgan chu ihet diu ahin. Aloinu U Hatnu jong hi gavet kit nai le Kajol toh hung kilou kit. Hichu ahung hin. 1998 chun kei kana jinei in. 99 kum chun Ajay Devgan ana jinei in. 2000 kum hin U Seimang hi ahung jinei in. Ahitah chun aneopen a pa kahung kitol tou ahi. Hichu kahin phondoh ahi. Alim hon akilo jeh a chu Ajay Devgan chu keiho lah a chu kahin je tha ahi bouve. Chule, gollhan sung hin, i sanga kum 4, kum 5, kum 5, kum 6 a tah ahivang hin, cha jong nakidon khom thei in, cha lou jong nakidon khom in, chule, ti chu, nakimang in, ne jong nakine khom e. Ahinla, Pathen lungsetna, tuni a hi ama jong, Pathen a kingai tah a hinkho ahin man jal a hi, Pathen jong damna ahin pe a, tuni a anniversary amu thei ho chu, kahin phondoh nom jeh a chu, hichu a chu kahin minphah thu bou ahin, kisosalna le ipi ham khat chu ahipon, kei jong Pathen lungset in, pro upa khat kahung hithei nai le chu a chu Pathen phatna ho, ichanna ho chu kaphondoh ahi bouve. Tuhin, mabana hi phat hin thum jong, mi sagi lang hi aumin, phat hin thum louva, kipa thilpeh pe nom um kha ahijongle phat kahin hon tho ding ahin, ana kiging u hitin. Tuhin kin thempu phat hung hintin, ama phat hung kichai teng le duet ina ngai kit diu ahi. Kipa um masapen, tuni nikho nisim tarik 20, January 2025, Pathen in tunia Pu Seimang ahin, chuteng le Hahat ahin, amani Pathen dan a ana kichen kal hon, kum 25 lhinna man ding tia program insung mi le chuteng le tu le be ho toh ho lamkai hon ana gon u chu, tuni nikho a iga man thei diu, ijat ham khat program jong ina mang tauvin, ichan gei damna eipeuva, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni hi ka ngaitona hile, kipa um kasa in, kum 50, kum 25 lhinna kichenkal, amani a dinga hiche kichenna hi Pathen henga pastor hon vang ana thumpeh uva, ahilouleh damtheina ding, cha le nao neina ding, ahilouleh insung phattheiboh achanna diu tia ana thum u. Tuni nikho chan geiya Pathen in amau ahin puiya, Pathen henga taona kimang ho jong bulsum louva Pathen in ichan gei ahin puina chunga amanin jong Pathen in eipui ahi ti ahaimil lhon pon, masang hinkho ahilouleh nungah lai, gollhang lai hinkho a Pathen deilou ijat ham khat ana bol a kium jin, hijongle amani jong chan gei ham khat Pathen a kisemthahna ahin nei toh kilhonin, tunia jong itobang kin gon ho Pathen phattheibohna banbana iga man ho hi ka ngaito in ahile, hiche nikho a ana goma Reverend Thangkholet in ataopehna ho hi alolhing e kati nomin. Hiche ho ga mu thei ding chun Pathen henga cha le nao ana thumpeh in, cha le nao Pathen in chanu chapa apen, tengle damtheina athumpeh in, damtheina ho jong kum 25 Silver Jubilee mu thei dinga Pathen in apen, tengle nei le gou te ho jong Pathen in phatthei aboh theina dingin ataopeh ding tahsan aumin, hiche ho jong chu in le lou ho, jani, lhamasa iti diu hama, Tuibong muna in thupi tah khat jong thinso in ana mang tauvin, hichan geiya Pathen in ahin pui hi ka ngaito ahile, Pathen henga kipa thu seilou thei ahipoi ti ahet lhon jal a amanin jong hiche kin le toh gon ho hi ahin gon lhon ahi jeh in Pathen ithangvah u ahi. Bible chang mun khat ga simdoh leng ka nomin, tuni hi langkhat a akichennau kum 25 lhinna chu ahin, tuna igeldoh thah kit diu chu, hiche kichen nikho a thu ana kisei ho le pastor in ana gop nikho a ipi asei ham ti ho chu ile geldoh kit theina diuva Pathen lekhabu mun khat in simdoh kate. Matthew bung 19 chang 6 a chun, hiti chu ahin, amani chu pum ni hitalouvin ti khat ahi lhon tai. Hijeh chun Pathen in agopsa chu mihem in sukhen hih hen ati. Kichenna kiti hi min anu apa adalhah a jeh a beh ding. Chuteng le amani chu pum ni hitalouva ti khat hi lhon ding ahi. Amani chu pum ni hitalouvin ti khat ahi lhon tan, hijeh a chu Pathen in agopsa chu mihem in asukhen lou ding ahi, ti thulhun ana um chu, tuni in amani chunga jong hin Pathen in ana gop, agom a chu Reverend Thangkholet hijongle Pathen in agop ahi ti hi kichehtah a mu thei aumin. Chuteng le hiche ni a akichen ni uva chun Pastor in ipi thucheng thusei anei ji am iti ahile, amani nopna a kicheng lhon ahin, chuteng le adam pet hen lang, adam lou pet hen lang, ahaosat pet hen lang, avaichat pet hijongle, kingailuto a, kidonpha a, kiseiphato jing ding. Chuteng le ahinkhouva kichingtup jing dinga nakitep hinam ti Pastor in dohna ana nei ho chu, tuni chan geiya amanin jong ajui dih lhon e ti hi min a mu thei. Ajui dih lhon jeh a tunia hi mipi hijat masang le Pathen masanga amani jong kichen kal kum 25 lhinna Jubilee tia min vo thei a, hiche anniversary aman lhon hi akitepna lhon, asuhbulhitna lhon ahi ti imu uvin Pathen ithangvah u ahi. Tengle Jubilee iti hi Bible hin kum 50 lhinna Jubilee akimu in. Ahin tuhin Jubilee kum 25 lhinna ti ina mang kit uvin. Hicheho hi ivet a ahile, malai chun Bible la vang chu kum 50 chu Jubilee alhin kum teng le ti Bible a ina mu uvin. Ahinla Roman government ahung hi chun Roman lengpa in hiche ho hi ahin semdoh in, Roman pao a chun hiche Jubilee, Silver Jubilee kiti hi Quinquennialia tia amin vo in, hiche chu kum 25 lhinna Silver Jubilee tia Roman Emperor ho chun leng ahin poh uva kum 25 ahung lhin teng ule hiche Quinquennialia tia amin vo chu Silver Jubilee tia ahin man u ahi. Hiche jeh a chu, hiche a kona Roman Emperor ho ahung let phat uva chu Jubilee kiman dan ho, kum 25 ti ho, kum 50 ana umsa, kum 75, kum 100 ti ho, aban ban a chu ta chu hung kimang ahi. Chuteng le Jubilee iti pen u hi ivetna ahile, ahung kilahdohna hi Latin pao lama jong akimu in, chuteng le Greek pao lang jong akimu in. Latin pao a chun Jubileer akiti in. Chuteng le Latin pao a chun Jubileos akiti in. Hiche chu a meaning tah chu ipi ham itile hachang pa kipana, kipah tah a umna nikho ti ahi. Tunin jong Jubilee, amani a dinga Silver Jubilee amu ni hon hi hachang pa kipana ahi. Ka ngaitona hile, kipa um tah jet kasa in ken jong, insung dinmun, insunga apa hinkho, chate ni Pathen ahin bot uva, anu toh ahin bot dan ho report tabang ahilou le houlimna i ngailha uvin ahile, keima ka sentiment iti diu ham, kalung atong kha lheh un. Din boinu Florence hung houlim le chu, Lamchingthem ahung houlim chu ka ngaito na hile, Pathen in hichan geiya chapang cha ahi lai uva, apa damtheina dinga ahung tao ho, anu chauva ahung taona ho, Pathen in phatthei aboh a. Chuteng le anu houlima kona doctor ho jengin jong damdoh jou talou ding, kipohdoh tauvin ati nung sanga, hichan geiya Pathen in pastor ho taona, houbung mite ho taona, aji le acha, ani agangte ho, ahilou le apute ho, Pathen henga ana bot uva, Pathen ana bot uva, ana taona ho, Pathen in asana. Tunia a service ho jong malama kaltou peh a, chuteng le akichen kal kum hon jong kum 25 chan apet pet na thi dinga doctor hon asei uva, hichan gei adam hi bol lou thei ahipoi ti hi amanin jong agel hon hi gel tah ahi ti kaphongdoh nom in ahi. Teng le nakinepna hon bang le nataona hon banga chanu chapa Pathen in tam hijongle napeh hon ho jong hi kaven ahile kalung alhai in, Pathen jong lunglhai intin, amani jong hi nikhat teng le mi khat hung hidoh lhon ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun Pathen a tao jing un lang, tu dinmun a jong Pa Seimang hi Pathen lama jong hakat tah a pangin, ingaito ahile ama hi hatmo pen dam itile, tukum Sunday School a ECA pumpi a jong competitive ma a first na number 1 na ahin la ahi. Hiche bang hi ngaito ahile thupi mama kasa in. Miho chun, Sunday School Board ho chun kasei u chu ipi ham iti ahile, upa ho lang le chapang ho hi homkhen ute. Upa ho hi alhoh hat tahiuvin, chapang ho le upa ho hi kibah dam kati vang u chun, ama hi chapang tabang ahi kit in alhoh phat dan hi. Hijeh chun sangtah a hung pass thei ho jong hi area in jong kithang-atpi mama aume ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun Jubilee kum alhin teng le gamtin kahin sei chom ahin. Jubilee malai mite hon, adia Israel mite hon ana man teng ule, Jubilee ahung lhin kum teng le ipi abol uvam iti ahile, hiche Jubilee kum a hi toh le tham ho jong abol lou diu, kicholdo diu. Chuteng le hiche Jubilee kum hi kum theng hiding ahi, atin. Tunin jong amani a dingin Jubilee kum hi kum theng in gel u hen lang, hoitah in aji achau toh kum theng a aman diu hi kaseidoh nom in, teng le Jubilee kum hung lhun teng le, hiche kum a hi soh le kol atang ho jong alhadoh jiu. Teng le bat le tham nin anei uva jong le bat le tham ho jong angaidam jiu ahi. Teng le hiche Jubilee kum teng hile, gamsung kicholdona, ahilou le thil bat le tham a ana kitung, in mun hita ta, lou mun hita ta, hiche ho jong chu aneite kinungpeh kit ji. Hitabanga chu malai mite hon ana man u ahi. Ahinla, tunia iseidoh nom u hi, hiche Jubilee kum ahi toh kilhonin, kilhadohna, soh le kol a kilhadohna, lhagao lama Pathen deilou dan itoh hoa kona kilhadohna kum hihen lang. Chuteng le, bat le tham aum a ahi jongle, mihon insung mi abat sot tahtah ho aum a ahi kha a jongle, hiche ho jong hi Jubilee ni teng le ngaidamna ana chan jiu ahi ti pa hi, tunin insung mite ho a dingin kaga seidoh nom in, teng le, tuni hi Pathen in hichan geiya insung adia anu le apa, sopi Seimang le Lhingkhohat kichenna nikho kum 25 lhinna, Pathen in hichan ahin puinauva hin, mabana jong taopeh in kum 50 lhin chan hi Pathen in ahin mapui ding hi ikideisah u le ikinepnau ahi ti phongdoh nom un ahi. Hijeh chun Pathen in damna pe hon hen lang, hinsotna, damna, insung phattheibohna, mabana apa in, inneipa in ahin sei, mabana program agon ho, project agon ho, in le lou hita ta, tunia kikhop khom sang uva lenjo le hoijo, in jong thupi jo, mun le mol ho jong thupi jo, ati a, aphon pa hi, hiche nikho hung lhun ding jong hi ikinepnau ahi ti kaphongdoh nom in ahi. Tamtah sei ding um jongle, tuni in hichan gei Pathen in ahin pui honna chunga kipa sohkei diu katahsan in, hijeh chun, insung mite hon maicham ahin luidoh uvin, hiche maicham chunga hi Pathen henga taopehna kahin nei ding ahi. Pathen thu iseidoh ho le ikitilkhouna ho jouse i Pau Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Tuhin keiman ama ani dinga Pathen henga taopehna hiche maicham chunga hin hin nei jeng katin, nanghon nalungthim cheh uva Pathen henga taopehna namang leu chun kipa um inte. Eilungset nauva le eingailu uva hatchungnung ka Pau Pathen, nalungsetna kidang tah neichan un. Adeh in tunia Jubilee mang teni, sopi Seimang le Lhingkhohat nu le pa a, kum 2000 kum a January tarik 20 a Reverend Thangkholen in, hitichun amani nupa ahi lhon tai ti ana phondoh toh kilhonin, nahenga naphattheibohna, damtheina, hiselna, cha le nao phattheibohna, insunga sum le pai, nei le gou, in le lou atundoh theina diuva ataopehna te ho nangin nana sanpeh in, tunia nangin thi ding mang dinga um hita jongleu, nangin phattheina naboh a, damna mantam tah napeh a, tunia kichen kal u kum 25 lhinna, hiche Silver Jubilee muthei ding le changthei dinga um tah jeh uvin, namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei un ahi. Loupina jouse nangma hung chang le naphattheibohna, tunin sopi Seimang le Lhingkhohat hi naban laltohna a kona phatthei hin boh in tin, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min in kataopeh ahi. Amen. Kading jing hon lang ka inneipi hung in tin, keini jong pon khat gasilpeh hon nge. Imam bol thei kinei pon, pon sa jong le. Kipa ina ma, chon e. Thina bu jom hon e. Ala chan chu tante. Nangai diu ahin, Miss Lamchingthem and Miss Lamneimong. Pathen vahchoina dingin tuchan eipui ti hin la hin sa ni. Loupina Pathen chang ta. Vahchoi la ngeitah in sahpeh u. Chate ni chunga kipa thu iphong uvin. Tua hi pute phat hung hi ding ahin. Pute langa hi Pu Semmang hi um am? Umlou na. Umlou ahile, Pu Semkholam, Pu Semkho in, in manpeh diu ahin, ama jou le hin, Goulal pute langa Reverend Tongmang, aman ahin jom pai dingin, pute phat ana peu hite. Ka kipah in, tuin kah chun, Mamang in phone in bol in, pute Tuidam langa te hi ahung thei lou a le, pu nangma in, hiche phat hi nei lopi in. Iti pute bei a chu program kimang chai thei dem ati nei le. Kei jong, hiche ding chun, amaho hi hung tei inte ti hi ka kinepna ana hin. Ahinla, ipi sei ding, bol ding jong chu kigong deh poi. Ipi jongle, tuni nikho a, pute Tuidam te thokhel a, deisah kahi jeh in, neite chunga jong ka kipah in, chule Pathen ka thangvah in ahi. Tuni nikho hi, leiset pumpi a dinga ti tau hitin, ni loupi tah khat ahin. US President in President hina alah ding nikho ahin. Achesa hapta ho chu ivet na hile, Los Angeles khopi meikah thu hi vannoi leiset in chapang chan gei mobile tham thei jousen ahet ahin. Hichu ivet na hile, hiche nikho, hiche masanga, award ahomnauva, award chang ho loi, film star ho kihepoi, celebrity ho, hiche interview abolna ho chu ingai ahile, host nun interview bolna ho chu ivet na hile, Pathen min khatcha jaolou ahi. Ipi jeh a hiche award hi namu ham tile, bang loi in kanu jeh, kapa jeh, ahiloule ama jeh, tin Pathen min khatcha jaolou ahi. Hijeh chun, host nu chun, Pathen umlouna khopi, Pathen neiloute, Pathen umlouna khopi hiti ata, hita chu mipi ao dumdum a lha tabang ahin. Hiche kavet na le tuni nikho hi iti mu thei ham, Ibolai tia hi tuni nikho hi boina umlou hela, ahilouleh khosunga thina man jong umlou hela, thunoh bou tam jong umlou hela, hiche i Mamang teni program ho hi iman thei u ham ti hi ivetna hile, Pathen houva houin kaiya che jing ho jeh le, jingkah devotion, personal devotion manga khopi a dinga tao ho le, ahilouleh khosung vaihom dinga tao ho le, khosung damtheina ding, ahilou khosung Pathen phattheiboh channa dinga tao ho jal a tuni nikho hi imu u ahi tin ken kalah in, chujeh in Pathen kathangvah in, ahi, chule tuni Mamang teni kichen kal kum 25 anniversary aman hon na ahin. Ajo jong pastor pan in seitan Jubilee teng le hin, sumbat hen lang, thuse lase lang le, thil akai ho kingaidam nikho hi ti bangin, alangkhat a pute hin, tute hi ngailut ding bang tah a kangailut lou nau. Ahilouleh sah langa inkote ho hi, napute ho tahen lang, kholmunam ho tahen lang, ipi hita jongle, ngaidam nikho ahijeh chun, pute hon tute ho lungset ding bang le, khoto ding bang le, ngailut ding banga kangailut lou nam le tuni nikho hi, pute ho jouse thakhel a, nangaidam diuvin kataovin ahi. Chule thusei masa hon jong ahin seitan, katunu Florence in jong ahin seitan, chule Hatnu jong ahin seitan, Mamang damlouna thu ho hi inung geldoh ahile, Mamang hi dama, tuchung gal a hin Mamang hi damin hung pon ti, adammo lai hi, jing a chu dama hi, akenga kholmun hung lhung ding a hi khosung mipin jong hin kitahsan lou ahin. Iti nikho khat le hilai muna hi parachute kikhai a, ahilouleh Mamang long hi kingah dem ti hi mipi jouse lunggel ahin. Ahinla, tuni nikho a hitobang ho imu thei ho hi, ajon Hatnu jong seitan, doctor ho, Pathen akhut tah a asuhdam ahi a chu doctor ho kisan, ajanpa kisan lungdong pha ahi ti imu in. Hijeh chun i Pathen houpau hi, oi Paul khoma nasei bangin, i Pathen houpau, i hou dih nave nati tobang a chu, i Pathen houpau hi, adammo te dinga Pathen ahin, ahao ho dinga Pathen ahin, haosa ho ding, chaga ho ding, akoi jouse dinga Pathen inei khah pau hi vangphat umtah ahin, hitobang ho. Masang laiyin Pathen hi ana hou lou hileu hen, tuni tobang a hi anniversary month kiti ho jong hi imacha board education langa ilhahsam diu, pi le pu tu le cha kikah a kingailutna ilhahsam diu, Pathen hing ihou thei jeh, ina hou khah jeh uva tuni nikho hi, hitobang jong hi iman thei u ahi jeh in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Hijeh chun, alangkhat a katunu Florence jong kapachat lheh jengin, tulai hin chate, tute, tamtah hi nu le pa problem helou tamtah umtan. Nute, anu itobang dammo henlang hijongle hepha talou. Apa itobang veise henlang dammo le chaten hepha talou tamtah umtai. I gam hin. Cha le nu le pa kikah hi gap lentah um laiya, hiche katute sunga, katute ni in nu le pa ngailutna, api ngailutna, ahilouleh insung ngailutna anei lhon hi kapachat lheh jeng, hiche hoiya hung kon ham tile Pathen a kon mama ahin. Pathen neite chun anu jong angailut ding, apa jong angailut ding, asopi jong angailut ding ahi. Hiche ngailutna chu changkha uva le tuna chu katunu Florence chun mitlhi soh puma anu le pa ngailutna le ana taona alolhin ho aphon thei ti imu uvin ahi. Hijeh chun, amaho chu katu teni chunga jong kakipah in, Mamang teni jong kakipah in, tuni nikho a, athi ho ana thi tata, ana thi ta henlang, idalha un, idalha ta jongle, tuni nikho a, Kauninglam adam a, Mamang teni adam kim a, Naote ni adam a, chule anu neo pa neo, U Ngulun le Vahchang adam kim a, ahile, i program u hi alolhing e tai ken kala ahin. Hia chu, tuni nikho a hitabang kin kimonna a hung ho jouse jong nachung uva pute nadol in, kakipah in, hichun ipi hita jongle, seiding tamtah kanei pon, Pathen in kum 25 chan muthei dinga Pathen in khon ajop be bangin, Mamang le Hatnu hi Golden Jubilee chan jong hin mu hon hen lang, hilai mun a hin tenggol kiphu in program ichin nikho teng le chun, eiloi amaho lou hi tenggol hung kiphut thim dia ita in na. Ichan gei jong chun Pathen eiumpi nalai hen lang, tuna anniversary mang teni jong Pathen in phattheiboh hen lang, Golden Jubilee chan hi mu thei dingin Pathen phattheiboh hen ti chu kan seidoh nom ahin, seiding tampi jong kanei pon, ipi hijongle, tuna hung lou pute le kholmuna pute thakhel in Pathen phattheiboh chang lhonin, ti melchihna dingin, kei le Boinun jong pon khat hin silpeh lhonin katin, hiche chu pute phatna kaseidoh thei sun hitante ti chu kan phondoh hintin. Lam sot lou nin lang. Lim in ka mo bo. Na la na lim. Hichan chu hitante ja kasei ma bangin Jubilee nei jeh in puten seikhel bolkhel aum khah le Pakai mina nei ngaidam diu ti chu kan phondoh nom e, kakipah e. Pute ho mama hi. Reverend Tongmang. Kiga ga sei tari nge na. One, two. Tuibong a chun ka pute advertise kana bol in tunin ka bol man hi in na. Ka nu, ka pi, Thungsong chanu ngan ahi, ka loinu ahi in. Ka pi toh ka nu hi Pu Songthat chanu ahi. Ka loinu hi Pu Lunkhel chanu ahi. Phungsong te hin keiho insung semin apang e, ti chu ka phondoh ahi. Amasapen in, tabang phat hoi, phat pha eipeuva Pathen thangvah in ipe masapen u ahi. Chule, tuna kin thempu a pang Pakai lhachapu hin, chule khosunga haosapu, chuteng lang khom ho jouse, jeh lou nao ngaichang ho kou chengse hung kikhom thei a, namasang uva kahung dindoh thei in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin, pute, Seimang pute lang hon houlim talhon in, keima hi Golal pute lang chu kahung hi diu ahin. Hijongle kei chauh houlim ding kahipon hijongle, tulai, gal lai, tulai jeh hin, khulunga kei chunga pa, pasal thum kahin lou, kei hi milai pa kahin, atahpen chu U Lunthang, tu le tu installment la, L Khomun nama haosa ahin, chule abana kei kahin, chule noiya pa hi Seisat Lalchapa ahin. Gal le tol boi jeh in mun chomcha kium tan. Che le vah le jong hahsa tan le tuna hi insung thalanga chomcha kahung houlim ding ahi. Chule, tuni nikho jong hi, kei jong hi Kangpokpi langa che dinga program khat ma ahin. Langa che le tam tong kana gel le phamo kasa diu ahile, Tuni hin Kangpokpi langa keiho KBC hin natoh ding program khoh tah um hin jongle, tuni hin tu jingkah chun, khulanga che a toh ding ho hi jan ha pat kaboipin, tu jingkah pung 6, pung 6 hai pat in kaloi ho sese hi pung 7 in Kangpokpi lang jon tauvin. Hiche kin ho um ding jong hin, tu masang kihoutohna neiyin, kei che talou ding kana bol uvin. Tuni kin hi, jaote ding khohsah a, ka um e ti khat gasei nom ahi e. Chule tu le tuni hi seibang phat ho jouse mi tamtah in abichil laitah hin tulai hi, pasal ho dinga hi December, January kiti ho hi phat tam laitah houbung a dinga pasal a ding hi. Kache lou ngal jeh chun jan, jan lhan jong kei jong anniversary, 13 anniversary khat kana gop ho khat. Jan neng chun anniversary khat na eikouvin, kana gop jang gop ho khat in. Jan lha chun kum 13 lhinna anniversary man hon in. Tu jingkah in kachate ho lah a kachanu khat lolhinna, Doctor PG achaina maicham, insung maicham a lolhin kin khat maicham kabol uvin. Chule katoh ding office a hung bol a, tua jong hi kitchen khat la hin, kin tah bol khat mi ti chu kasei nom ahin. Tu jing tuna kasei nom pen ahile, Seimang le Hatnu kichen hi kum 25 lhin hi kimu lou dam, kimu lou dam tia mi tamtah in agel lai imu thei in Pathen thangvahna peu ahi e. Ajeh a conductor pan athusei na asei nal tah khat chu, cha jong chalou jong kadon khom e ti chu, conductor ho lah a sei, thusei ngai them pen hi tin ti ve. Angai la la. Seimang hi, keihon jong atahbeh sei bang chu keihon kana hepou, kana hethem pouvin kiti le. Mi na khosung khat jong na kipui, keiho jong Thangbu a na kicheng in, na galjin Sapolmil a kilhung tan. Sapolmil a kichen nan le, Seimang hin, Hatnu hi adeichat lai hin, keiho jong thuning thukah kana behseh pouvin. Ahinla, Pathen thilgon jong hin tin, kicheng dun phatsahna chu ahung kinei jou tan. Alang alang a dingin. Phat chomkhat jou hin, Imphal khopi a cheng kaloi ho ngaitah khat in, Mang, Hatnu chu, seiu kei sei dinga pa, Pu Seimang dan nom u napeh u tam, tile, hinge katile. Ama chun phamo sa kei in. Loi hi jeh chun katin na. Phamo sa kei in, o, napeh u le iba lo diu. Hatnu chomkhat missionary a pang ding ta chu, atin. Thu tamtah asei nom thei nahi. Kei jong kalungthim doubt kanei tai sa pat chun. Ahinla insunga in kathah asei kit na le, ka u te hon jong. Thil jouse kichai tan Pathen khut a ngap ding tai ati ni. Ajeh chu ama chu seiu kei sei le ju don mai ti ding ahi ni. Doubt chu kanei tauvin, hijongle la. Kihou chai nei ta ichun ma kasei tapouvin, insung kakihouna uva. Ka u te hin, koi koi hiuvin. Ipi jongle Pathen khut a ngap ding tai, Pathen khut a um ding tai tin. Lungmong sel in program ache lhan, ahung kicheng lhon in, Pathen phattheibonchalna ahung nei lhon tan. Ahinla, insung chen ho hi, ingaito le aman jong hi, lungset umtah insung cheng hiu ahi. Nei le gou, sum le pai, sum le sel nei le gou, tampi kinei jongle. Nupa kah in khu dinga khoh pen jong kit in, ama jong achom chom a sei dingin, nang jong nahet soh kei diu hin, amani hinkho jong hi. Hahsa tah in inchen ahin sem lhon in, nomlou tah in, achaina lam in, ajo a Seimang uva an neipu hadam ahung dammo kit in. Hadam a dammo lai thi ding tam itiu le, Pathen alungset in, Pathen thangvahna peu ahi e. Tuhin chule, ahung dammo jong hi, Seimang dinga hi, atahsa chatmo, alhagao damna in Pathen kathangvah u ahi. Ajeh chu, tahsa damsel um lai in, thengsel a sei ding chun, hahsatna insung nupa kah a gentheina tampi toh lhon ti hi, akihethu uvin, hijongle thil ima kisei nom pon ahi. Jongle tunin ahung dammo phat in, lhagao hinkho dinga phatah ahung kisem phat na, ahung hi uva, inchen louchen, mi bang in lhai le le nang natong lou thei jongle, hitobang a lhagao hinkho dampa hi athupi pen in tin kagel in. Hijeh in tuni hin, hiche lhagao lam hinkho sei uva pat jou jong Pastor pun sei bang chun, KBC jong, Langol a jong, um lai in, KBC Sunday School jong, ama jong KBC a kai jeh chun, KBC pumpi a Sunday School lang jong thum vei tobang first division ala ahi e. Hichun lekha sim lang hi Bible sim lang pachat um tah khat chu tin kagel in ahi. Hichu kipapi um tah chun hung dam lou hin. Ahinla Hatnu hi keiho dinga kasopi lou a sei bang pasal thum le numei nga hin. Ama hi maichang pachat ni lou hela, kagollhan kanung a na pat taona lama mai pon tho ahi. Ama phat jouse tao jing jing ahi. Kei jong jo chana tao mi chu kahin e. Ka gollhang a pat na chu. Hijongle ken amang kape lou pon e. Hichun ama hi lungset umtah chu. An neipu dammo hi leiset chunga dinga khoh pen in ahi. Hichun an neipu ajen ho kavetna le mihem a ding hahsa kasa jin ahi. Tuchan gei jong hin office jong phaten kai thei pon isei bang uvin. Ivetna le jingkah nilhah a anatoh ho kavetna le kalung ase jin. Ima kisei thei pon, an neipu ngailutna jen ahin. Ajo a chanu nasei bang kengkoh jong sutpeh ding, moja jong bupeh ding, ipi ipi bol ding toh hi, an na kholai lenga che jongle. Ivetna jongle, Seimang jong lungset umtah in e, tun jong hin an kho hi kangai ji, kagel ji tengle. Chat thei louva, ding thei louva, adeina bang lhai thei louva, office akai ham ham a. Aji chate va ham ham hi, Pathen lungsetna chang ham ham hi. Tun jong, isei bang uva hi, Golden Jubilee amu nan dinga Pathen koma tao tao pi chu ngai nalai hi. Hichun kangaito tengle. Insung khat a nupa kah jong hin, sei din jong. Hitobang tah hi, in neipem, in neipom dammo kiti hi, tahsa dang in chenna hahpen in ahi. Dam jong dam chen thei lou, chule dam jong dam thei lou, tia, jingkah nilhah um hi. Ana pa jong hahsa, a insung mi jong hahsa hi. Tuni chan jong hin, office kai ham ham um thei hi, Pathen thangvah in ahi. Kei jong kangaito jin. Achanu sei banga jole, hung bei pei le hung thi deh ta be le itong in chen nam ding kalungkham ding thu ahi. Hijongle tuni hin Pathen alungset in, ichan damna pen Pathen thangvah in ahi. Achapa Golal koma kasei, maicham kasem in, Golal, napa hi namu lou ham, napa phatah kivet in kati. Napa hi chat jong chat thei lou tan, ding le ding le thei lou tan. Hijeh hin nangma napa thakhel ding nahi in. Phatechan insunga mi upa nahi. Pasal a ding. Insunga dinga mi upa, napa u mi upa hin, na insung uva hin nang mi upa ding nahi. Hoi kei chan hinkho mang in, napa phatechan ven kati. Hichun tuni jong hin chapa jong kum 25 lhun a jul silver jubilee ni a, achapa jong damam in Pathen thangvah in ahi. Ipi jong tuni hin sei ding tampi um jongle, kei jong thu tampi sei ding kagel behseh pon, hijongle kakipapi u ahi. Pathen jong mailama phatthei boh lhon intin, damsel untin, Golal hin, anaonu, aunu hin dam intin, chule anu le apa jong dam intin, Pathen in Golden Jubilee chan ahin musah intin, chule achate jong hin semdoh lhon intin, leiset chunga dinga phattheibohna hung chang uvintin ti hi, tuna keima, apupa Lamtinthim le Golal apupa hin adol a kipa thu kasei intin, chuteng le tuhin kakipa nau le phatthei, Pathen phattheiboh achan diuvin, naote ni Lalsa le anu jong hung intin, kei le kaneipi jong bel khat in soi intin, kakipapi nauvin, hiche thilpeh chun peu jong keiho dinga hi phat jong achaina hung ding tan ahi. Amani hung ding intin, bel hi Pathen in lungsetna damsel anei hon din kipana hintin, chuteng le Lalsa apa tuna hung jou pon, Lalsa le anu hung ahi, amani vang. Kei noiya pa, inneipi le achapa ahi. Happy 25th wedding anniversary, presented by Reverend Tongmang and family. Mi khat advertise in bol inge. Ka care of masapen nu sama hi. Ama hi min mo phat le ka inkoten na pupa ati ana. Amit thei phat le kichang ji lou. Chate phat, hichan chun ahung kichai kit in, i kipah uvin program dungjuiya hi thusei ding, lasa ding hi khat bou vat tan, hichu kipa thuseina Pu Ngamjapau hung hi ding ahin, ahinla, hiche kah lai hin, Bible in lungset mana tahsan vanga ti dan in, lungset mana phat hin thum ho hi, i ga pe diu hung hi kit in tin, phat hin thum hi ko aum in, program a min chung kahi poi, ti vang hi heu hitin, phat man dan chu, i hung thep hung ngai in tin, asao seijep dinga ginchat dol a pat hin pan ing katin. Achom chom ding hi hin nukhah sah ing kati. Amasapen in, Kholmun ECA Church Chairman, Upa Henkholen, ana peu te. Kicha hi min nam sot ponte. Tunia, kichanna Silver Jubilee ti diu ham, kum 25 lhenna mang teni hi. Houbung thudol a, Langol toh, hilai toh ana kop uvin, atamjo Langol a ana um uvin, Langol a um sung uvin, KBC houbung a jong nasatah in pan ala uvin, chuteng le, akah kom kom le, toh le kai thudol hen lang, soma thudol hijongle, hilanga jong, houbung a jong pan la jing chu ahiuvin, chubana, nikum, kum masa ti ding ahitan, gal ihin nei uvin, gal ihin nei uva konin, chua hung kium khomin, regular tah in amaho jong, chua hung um uva pat hin, houbung sunga, thu le la hihen lang, tohkhomna dol hihen lang, sum le pai nei langa, toh le kai, eilapeh ding dol, ijakai ahin, tunia jong hi, amaho jong hi, atingpi gu khat ahiuvin, pontho tah a pang panla khat ahiuve, ti hi, houbung side na kona, kipa thudol a kaga seidoh nom chu hintin, tuni hin, Church Committee jong, minphah in kaum uvin, minphah dungjui chun, bolthei thupi tah jong kaga gong deh pouvin, kakipapi nau vetsahna, hepina in, pon khat hi hin silpeh lang ti chu ahin, Upa Pu, Upa Lekhojam, eihung dohpeh uvin tin, keinin pon chu hin silpeh hen inge. Abana hin Evangelist Hemlun, KNT Chairman, Esther Prayer Group. Masapen pen in Pu Seimang, Pi Hat, naote ni kiti kit le. Pathen phattheiboh achanna nikho a hin geldoh uva. Tun kei jong phat pha, lamkai pu, kandak pu a kona chan pha kachan jeh in, amasapen in Pa Pathen kahin thangvah in. Mipi ho jousen nabonchauvin kum thah chibai kahin pe uve. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen thangvah in um hen. Pakai phatna hi tuni insunga konin, kei le ka insunga konin jong kasam ngam e, Pathen kathangvah in. Hichu Pakai phatna hi Pu Reverend Khaiakham in alekha jihna a chun, mi jousen Pakai aphai ti hi nanga dinga Pakai pha mong mong hinam ti khat hi asei in, kasimdoh in. Tuni hiche insunga dinga Pakai apha mong mong e ti jong chu kasei nom in. Ken Bible chang, kei insunga kipa ni, lolhin ni le program a jong kana koi jia. Tunia jong seidoh ding kanom. Sam 121, chang 1 chang 2. Kadei in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lang kaven. Van le leiset sem Pakai a kona eipanpi ahung ahije ti hi tunin jong kaseidoh nom in, hiche insunga dingin. Pathen jal hi houlimna abonin ingaijun, Pathen jal hi asoh keiyin, la ni ingaijun, abona Pathen jal hi asoh keiyin, tunin Pathen thangvah mong mong e ti jong hi avel a kaseidoh nom e. Tuni kin hi Atahbeh chun Langol a um ding dol chu ana hi. Hichun ilang hi hung hitan ahile, ahesoh keuvin ajeh pen chu lang chu seitapong kating. Langol hi Manipur four corner a kona kisukhom a, eimite denomination jong kimsel akihin. Chule chun KBC, ECA, LCC atamdon pen chu akihin ahi. Langol hin kingailutna ahoisel e, kilungsetna ahoisel e. Pathen houlimna jong um ham tin kalah in, kasei khel jongle nei ngaidam un lang, keima lah dol ana. Hoitah kei chan kilungset kingailutna hi khankho nunkho ahoi in, adeh in KBC a hoi jep ham kati nom in, kamna a kasei phat jong ahi chom pon, a proof kanei. Ajeh chu LCC Langol Christian Church pate hon asei a chun, Langol pate ho hi kilungset kingailut nau, akithukhat nau, akipumkhat nau ivetna le thanop nom um e, hosat um e. Akah lah u hin gotwi jing jong valha ponte, ana tiu khat chu kajan ahi. Ajeh chu paten kumseh le preaching kanei un, Burma gamgi chin langa thinglhang lang peh, IC lang Chassad lang kache uvin. Hiti chun, ilanga jong kahung un, Chandel lang hoilang, four corner a kachot lounau aumpon. Kalapiu chu, kisemphan, kisemphan. Na inchen kisemphan ti. Chulaiya Pu RK Sonjang naopa, Pu Nehlun in, in thupi tah asan. In lut ni chun phat amangin, in neite phat na. Kipa thu asei sei in, Langol pate ho, kiging man lou hel in koudoh uvin. Kalapiu chu hin sao hen, atin, kasao le, LCC pate hon. Nehlun in in loupi tah asan, Langol pate ho, adei lhen in, Langol pate hon, a in lut nin, na inchen kisemphan, atiuvin la sah den uve, ati. Iti chun, ichan gei chu, kaum uve, ti kasei nom. Chukit le tua Mamang hi, Seimang hi, kakihet masang hon a kihou le kahan hi. Hichu Langol a hin program khat amin kache in. Bus a hin touna arrangement kahon ama hi youth lamkai lang ahin. Kei hile, social mi dan mong mong chu kana hi in. Hiti chun lupna, touna arrangement hoi kei jong chun KBC office a pat a kache a Langol a chu. Hiti khat in bol le phalou dam kati ama jong hung jel in kakoma. Haipoi heu itin bol u te atin. Sa pat a kei khalou be teni chu kakihou hon dan chu na. Kalunggel hon chu social mi che. Vang chu kahil nane ti chu chinung chun kaphot che ne. Ahile tu hin adammo chu hung phatang kating. Isei soh kei tauvin, ija soh kei tauvin, adammo thu chu. Chule Langol hin, aha dammo chu akihen, ju athu ho chu ija soh kei tauvin. Hiche pastor pa hin, Pastor Tongmang hin, mun ni mun thum ahin adammo ho taona ahin, an ngol taona, ipui jengin. Chulai mong mong a, hanu ten sunga ikou lou chu. Ajinga kajah lou chu, kalung nom thim lou chu. Iti pastor pan, adang nanga bon ipui ja chulai chu ipui lou ham. Ti hin kei jong kalung phamo thim in. Kagel gel le ama gon hilou dan hin tin. Chong chu, o, akhoh poi kati. Tichun taona jal in, ama jong phatecha chan Pakai a na, sapten dependence ati, Pakai lungheina kisihna dihtah anei pa chu kaphondoh nom in. Hitichun phatecha chan pat alah jin, insung mi, houbung mi, taona kinin, tichun, ija soh kei tauvin hichan gei dinmun hi aphan. Kakipah lheh jeng in ahi. Tuna hi kipana jal a phat jong kahin kithum ahin. Kei hi, phat thum a thusei behseh jong kahipon. Thusei them jong kahipon. Tuna hi kakipah behseh a chu ama kou momo kahin phone a phat nei neiseipeh o. Tuna kipa thu kasei le, Pathen phatna hi kasei ding ahi kati a. Kahin kithum a tua hi kasei ahi. Atahbeh chun Pathen phatna hi chin sunga hoitah in akimun ahi. Din chate ni jong, Pathen phatna ho asei thei in. Khonung chan gei a anu le apa hahsatna, anu le apa chunga lunggel hoi, lunggel pha anei hon ding jong hi, kinep mama ahi. Hijeh chun pastor pan asei tan, jouse hi asetah a igel jong aphatah hung soh. Aphatah a igel jong ase hung soh ahi. Mun khat mun khat kana sei chun, leiset in apha penpen aumpon, ase penpen aumpoi kati. Mun ni mun thum in tin kasei doh. Tunia hiche insung phitsoh jong hi, phat khat lai chu ase penpen ana gel u chu tua apha penpen hung soh ahitan ti kasei nom, Pathen loupina dingin. Hichun, Langol a, KBC a, taona jal a Pathen in asuhdam hi ama seh seh hipon, mi thum kahen e. Langol hon ahet mai thei, hejong. Sumil jong la kasei a kon ahin hetdoh e. Ama hi akhatna hin, anina, Pu Jamho. Ahin, athumna, kachanu. Amin lhing chu kana sumil ta. Nono, Nemnei Lamang. Ama hi, mi thum hi. Doctor hon adat thei talou, insung min jong kinepna nei talou, taona jal a dam e ti mi thum hi. Approve kanei a kasei nom e tu. Amaho tuni chan gei adam cheh uvin ahi. Jamho jong pension amu tan, kachanu Nono jong ajinei in cha jong anei. Chu taona jal e, Pathen phatna, Pathen in natoh ho hi chan kasei nom e. Kakipah lheh jengin, kipana jal in kei le kaneipin jong, kipana jal in pon khat kasinpeh nom in, auneu nung hen lang. Pon chu, sempeh kating, keini phat cha chu chai tai. Khat kasei nge, ken tian min pha le. Jani chun program kasem un. March 26, 27, 28 sunga hi, Tuila, ECA Church muna hi, 68 channa, Kuki nampi taona inei diu ahitai ti hi. Janin program kasem tauvin, hia chu houbung mi ho jouse, tuna ajapha jouse, nakigo cheh diuvin Pakai minin, ahilou ken ti, inampi minin, kahin tem uve, kakipah e. Light hung mit in, generator jong asen. Ahi jongle, aseidoh chu kahin kou thotho ding ahin. Nu Hatneng Langol, Esther Prayer Group na chu na. Ama chu hung hin tin, abana hin, Prayer Group ho ban bana kahin tol ding ahi. Kipa um kasan, amasapen in damna le phatthei eipeh uva Pathen kathangvah nahi e. Ajeh chu mic jong ging talou, generator jong hoi talou ajeh hin, keiman na sei thei tange. Keiho ka prayer partner nu Hahat hi taona ngaisang ahin, taona angaisang dan chu a u Reverend Pastor pat an jong ahin seitan, iheuvin. Hijeh chun achate school admission na ding hen lang, aji damlouna hen lang, ipi hijongle taona, taona, taona. Amitlhi a maicham sem jeng chu Hatnu hi ahin ahi. Hatnu jal in Pa Pathen kathangvah nahi e. Aji jong lhagao a pengthahna, lungkhatna, din khat in ading lhonin kakipah in, Bible chang khat hiche program kamu a, invitation WhatsApp group a ahin thot chun, kalunga Bible khat hi akilangin. Hiche Bible chu ahi ahile, Psalm number 128. Pakai henga adan thupeh banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahi e. Aman akhutsoh atoh ga aneh a lungmonga nom asah ding. Ajinu jong lengpi ga boh pha bang ding. Achate jong olive thing bah nalha bang ding ati so. Cha ni anei vangin cha lukim ahin. Khat numei khat pasal anei in. Nao anei na dinga jong, aja uheva ti, uheva, layman heva ho toh hin. Nao a din jong akitauvin, insung damna din jong akitauvin. Hitabang hin taona hi Esther Prayer Group hi asumil thei pon. Covid ahung hi in, houin akikhah tan ahi. Ahivangin, Esther Prayer te chu Covid hijongle taona akibang khai pon, akitao jingin ahile. Aman chulai tah a Covid laiya ama adeisah chu ipi ham tile, Mamang a promotion ding le, Florence lolhinna ding hi. Hiti chun taona hi Mamang ahung promotion na ding akitauvin, akeng moya abu, akeng ko khawa hi, agentheina ho, akeng ameh nemlou le imacha jong san theilou. Hitabanga aji a dinga thahat le gunchu a pang, atai kivei ga te a, taona a pang, Hahat hi, ama jalin Pathen avel, avelin kathangvah nahi e. Tunin Esther Prayer te hi, gam le go boi jeh in, Meitei gal jeh in akithethang tan. Hoitah in jong akiumkhom tapon hijongle amahon asumil thei pouvin. Mang in jong Esther prayer te amin ageldoh jingin, Haha jong ageldoh jingin. Card jong invitation ahin bol uvin kakipah mong mong in Pathen kathangvah e. Hitichun gal akijamna Pathen phattheibohna jal khu phatah Kholmun khu nu le pa khotsoh in ho in limdam noiya akichol in, in khat jong inaugurate ahin bol kit tauvin. Kakipah in Pathen kathangvah ahi e. Hiche in, hiche houbung abel a lungmong lhamong a Esther prayer te khat jong anem kit na ama taona lamkai ahung hi kit. Hitobang a hi mun chom a kithethang jongle aum khamkham kitao khom jing a, aum khamkham in Pakai kengbul kibel jing a, imitlhi a maicham kisem jing hi kitang lou ahi ahi. Hijeh chun tuni nikhon jong kakipah mama jing uvin, loite ho, ka u Ning, u Lhaining jong Kangpokpi langa um kah ahin. Tengle Hekim jong pastor nu Oipi Phalhing damlou jeh in ahung thei pon. Hiti hin koi jouse jong kahung thei pon, boina chom chom jeh in. Tunin hatlou lhasam pumpum hijongle, kei le kanao henga hi tunin kahung lhonin. Esther prayer ten kahin sei nom chu, Mamang Haha damsot lhonin, kum 50 Silver Jubilee jong mang teitei, Golden Jubilee jong mang teitei lhonin lang, Golan ahin, Florence ahin, service phatah tah mu hon ti hi anute kihon phatthei kaboh nau ahi na. Pathen in hiche insung tu le tonsot in phatthei boh tahen. Henga hung intin, Esther te minin, Esther prayer te minin kihon jong inam pon saipi khu khat kahin silpeh diu ahin. Hema, Haha nung touvin lang. Esther Prayer Team Kholmun. Tahi, henga nong pun hakan si kita hi. Eikou uvin chuteng jongle, Pathen jal in kihat mo lheh jongle, Kholmun a kiloikhom ho jong. Nidang a chu ahile taona nikho aphat phat a hi kanei u ahi. Tugal a kipet na hi, Pathen loupina ding hin sei lang. Tarik 3 ni a gal kipet nung chunga nilhah a kipet na hi, nilhah seh jingkah sah a hi taona kanei u ahin, chule ahat nung jong hi, inneipu adamlou jeh hin, nilhah le vang ajao thei pon, jingkah kal le in a in ahung jao jeh in. Kipah um lheh jengin tua mi tamtah in asei bangin, U Seimang hi mun chom a pat a adamlou va in ahung lhun na dinga chu damtalou dinga hung thonga thu kisei a. Kei jong hi angah lah jong kana pan kha ahin. Tuni in hitobang phat ho imu chu Pathen thangvah mama jeng ahi jeh chun, nute ho mi tam jong akipoh in, kim akikim pon hijongle tuni in ngailutna le kipana jal in, pon neocha keihon jong amani hi hin silpeh u lang ti hi kanom u ahin. Kikim hijongle loi ho aum sunsun hung uvin lang lim jong ga kila khom u le hen pha ahi. Taokhomna a jao jouse hung vo, aum jouse jingkah la ho jouse jong. Pon ahin silpeh jing lai uvin, tuchalang ho pon ahetsah chu, bu le me amin na sot tai. Ahin, pana phat mang dinga, Kholmun hilou, KWU, Kholmun Unit. KWU, Kholmun Unit in hin mang intin, amaho jou le, KWU mama Kholmun Village hon ahin jui pai ding ahi. KWU te in, bol thei imacha kanei pouvin. Ka president nu ahi jeh hin ama hin loi le gol toh account ti ho, in pha jing ti ho jong abon uvin vang chu ka hin thei pouvin. Hijongle ahung kham kham min thilpeh kipa thilpeh neo khat kan nei nom uvin. Chujongle ama hi phailang a pat a, gal le tui boi hen lang hahsa jongle genthei tah a hung doh a chilang a, Kolmun unit a, nikum a thu election ana um ahin ama hi Kolmun unit nu chen president a ka nei u hi ti toh chun ka phondoh hi hen lang. Langkhat a chun neh le pon chu tampi ipe tauvin hijongle keiho hin mi peh toh kibang lou khat hi, bright khat neocha hijongle ka chohpeh uvin, loi le gol ho hina jal le ka president nu ka ngailutna jal uva kan peh diu ahin. Chujongle, Kamang jong hi kipa um tah in, aloinu a support mama jingin, meeting ding ho hihen lang, ipi ding ho hijongle, ama hin ahin sei jin, a in hi ka jon jiuvin ahile, Kamang jong hi kiphal tah in, kipah tah in ana um jin ahile, ama chunga kipa thu ka ga phongin, Pathen in phatthei boh hen lang, kum 50 lhinna Jubilee jong damsel in insung mi kimin Pathen in mansah u hen lang, khosung mi houbung mi jong Pathen in phatthei boh tahen ti chu kan sei nom hi hen lang. Keiho Kolmun unit a, lamkai lang ahung sese hung khom uving kate, ka president nu hi thilpeh neocha hijongle kan peh diu ama jong kipah tah in san peh in kan tem e. Hung doh u um sese chu. Department keiho phat chu chan chu tante. Kipa umin tuni nikho Pathen in damna eipeh uva, phat phatah jong eimusah jal uvin Pathen kathangvah in, hiche tabang insung kitilkhouna thei tah insung le nupa hinkho hin manga, lamkaipi, Pi Hannu, ama le a insung mite jouse chunga, KWU Kholmun khosungin jong kipa thu kaphong uvin, hiche na bana chun tuni nikho a hitabanga, akichen kalhon kum 25 anniversary a, keiho jong eihin het jal uvin, eihin kou jal uvin, achung lhona kipa thu kasei uvin, chuteng le keiho jong kakipah uve. Achung lhona, thilpha tamtah kabol nom uvin, ahinla, ima neilou, fund neilou kihi jeh in kabol thei khamkham u kahin bol diu hintin, kaloi ho, Kholmun khosunga KWU lamkai ho aum jouse hung doh uvin lang, iloinu, thilpeh khat ganei u hite ti chu, ani lhonin eihung dinpeh untin, thilpeh khat gapedoh u hite ti chu kaloi ho kahin tep ahi, aum jouse hung uvo. Tulai hi KWU hi kithang mama jing ahin. Tiger Road bana tulai Kuki nam sunga kithang pen hi KWU jong hi. Nang pa. Kipa me. Women Department Kholmun. Lang le, vale. One, two, three, one, two, three. Pathen in kum 50 chan Jubilee mang thei dingin damna pe tauhen, kakipah uve. Kipa ume, Pathen in phat phatah eipeh uva program ana kigong te ho, phat bula patna boina hahsatna umlouva, hichan ma eipui jal uvin, Pa Pathen thangvahna ipe masapen uvin, tuni nikho hin, Kholmun Women Department nute ho jouse jong kakipah uvin, adeh in Pu Seimang jong hi houbung sunga dingin mipa sun umtah ahin, chuna chungchon a hin, nu hatnu ahilouleh pi hatnu ama jong hi nute kakiloikhomna sung uva hin nute lah a dinga hin munpi umtah, Chule nute kiloikhomna sunga jong hi thanom tah a peh ding dol hihen lang, ahilouva le chena ding, tohna ding, ijakai a kakiloikhomna uva jong hi ahung lhun a pat a hi tom ngai tah a, pontho tah a pang ahi jeh in, achunga tuni nikho hin kipa thu isei uvin, chule tuni nikho a hiche kum 25 channa anniversary amanna chung hon ahin, nute ho jouse in jong kipa thu akisei in, kipa vetsahna dingin keiho in jong committee ho chu chilanga hung doh uvin lang, pon khat hin silpeh uving kati in, hiche chu keiho phat chaina hung hi ding ahitai e. Pathen in phattheiboh hon in tin, kum 50 channa jong mu thei hon dingin Pathen phattheibohna chang jing hon tahen ti hi nute ho jouse kataonau ahi e. Hung uvo loite ho. Okay, ready. One, two, three. One, two, three. Khat vei toh. One, two. Abana hin mimal ho hin kou ing katin. Sa ho hi achaina pen a kahin kou ding ahi. Tuhin Pu D Hemong, Chief of T Molkon, ama phatna peu tin, ama bana dingin Pi Lhingkhonei, abana Pu Satsei, amaho cheng tol le kipa um inte. Kakipah mama jengin. Phat jouse, eiho jouse damna eipe pau. Amasapen teni pau Pathen chu thangvahna kahin pe masa nahi. Anina a, tuni nikho a, kanaopa Mamang le kanaonu Hatnu kichen kal kum 25 lhinna program asem hon. Kipapina jal le ngailutna jal a hung kalsong kin thempu pastor ho ahin, chule nu le pa, pi le pu, keng le kang a houbung mite ho, tucha hihen lang koi hijongle, ahung khom ho jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin, ken jong, hiche insunga dinga jong, mi upa khat hina dolin, kangailutnau le kajanau salam kahin bolin ahi. Tuni hin kakipah mama jengin, thu tamtah seipong katin, kipana thudol jong kamasanga hon asei soh kei tauvin, chule Pathen phattheibohna channa ho jong asei tauvin, ngailutna thu jong asei uvin, chule genthei hesohna kona Pathen in ahuhdohna thudan ho jong asei tauvin, abon chang keiyin, isei soh kei tauvin, sei sei jongleu hen, avel avel a kisei ding ahi jeh in, hilang chu sei tapong katin, chomcha khat kaga seidoh nom chu, ken, keima mihing hina a kangainom pen, kiminsahna le kiminkouna a kangainom pen pen chu, heni hegang kiti hi ana hi in. Hijeh chun kei khang a ding hin, chule ken jong kanite ho adang dang ho, kagangte ho chu heni hegang kana ti nai. Ahin keima khang a ding hin, aninu toh kahung kichenna hegang ing kiti a, ihung kikou masat penna chu amau insung hi ahi nahile, hegang in ti niu chun kaluchang hiti ti phai, kakipah dan dan chu. Koi jouse jong hi hegang kiti a kipah lou ding kahepon. Hijeh chun tuni nikhon jong phone in bol uvin, kan heni le hegang nahung hon teitei ding ahi, ati ta, ati jeh u chun kiboi lheh jongle iche ding ahi, tia kahung kalson u ahin, keini jong, keiho insung mite ho jong kakipah mama jeng uve, ti chu tamtah seilouvin, kipana thudol kahin sei chu hijeng intin, kei le ani nuvin jong kangailutna jal uvin, pon khat in silpi hon ing katin, hiche chu keini phat hung hitante. Kahoina uva. Bana Pi Lhingkhonei. Pi Lhingkhonei bana din Pu Satsei. Chang khat la doh ta ding e, kakihoisah jeh poi, damlou jeh a kabeh e. Nasei jouse u chu keima sei gel ne, action khat hin bol ta ding e. Pathen phattheiboh chang, tunia kei jong kahung din thei a, naote ni kichenna chungchang a action khat tho dinga kap jeh in Pathen kathangvah e, hin tho tange. Mamang gol hal lai kan tho de he. Ka mi la dok te ding, a mi jong soi ji chu. Ta le dong le he u. Ayo a kondat pa in. Neh thei don thei ti phat le chun, atheng jong atheng lou phat le chun, atheng lou phat le adong jong he u, atah jong he u. Hichu chu katho ahin, kakipah mong mong e hanu in. Nam jong kadam hin, kami jong khu ha mu hin. Hanu in, he nu nei, nang nahung lou le anom ji poi ti jeh a chu. Mama um chen beh chu ama, khulang peh a cheng jeh chu hepon te ta, gol hal lai tham chu kan tho hin. Tua hi, kan neipu English pa toh pon khat kan silpeh a, nang chu chu kichai nai te, hung o. Ready, one, two. Kasei khel le ngaidam in, adang ho jong chu aphatna hen lang Pathen thu jong le asei jouse jong chu kei sei in la tavo, kakipah e. Hitabang phat ho, kasopite nin aman thei jal in, amani chunga kakipah in, chuteng le ken jong kana man got ahin, kana mang thei tapon. Hijeh jongle Pathen in damna le phat pha eipeh le diamond man ding hi kangaito ahin, chukhel le kipa thu jouse chu amasan asei jou tan, amaho sang chun kakipah e ti jong chu kahin seidoh kit hin tin, chule kipana jal in kamou teni hung in tin, pon hin silpeh phat le, chuchu keiho phat achaina hung hi tante. Kamou teni jong hin Silver Jubilee aman theina dinga amani kahin silsah e. Bana Pu Nehkhou, Pu Nehkhou jou le insung tucha ho hung ding ahitai. Thu seilouva jong pe jing thei thil khat chu ahi, hijongle kin loupi tah. Aman nikho hi jeng chang khat chang ni kaseidoh nom in. Tuni nikho a kichen kal kum 25 lhinna melchihna maicham Pathen a kipa thuseina kin gon hin nei. Pa Seimang le inneipi Nu Hatnu, kei le ka insung miten jong kakipapi uve, ti kipapi nau kahin phondoh ahin. Chule kasei ding ho jouse, kakihotna ijat ham khat jong masan seisoh kei tan, seijongle avel sei kahi bep ding ahin, ahinla kin loupi man ni ahi jeh u hin, amani a dinga hi thuguh khat le ni kaga seidoh nom e. Pa Seimang hi ama asang anina pa hi keiho leng khat kahiuvin. Ama hin agollhan lai a hi lachom khat ana sem in. Alachom sem hi kei kahin, anao asang nina pa hi. Mi tum mi lin kaheuvin. Sa jong kisadoh be lou. Ta jong kinungsah talou. Ahinla tunia kaseidoh nom in. Tua kaseidoh jou a hi koima nungsah kit talou ding kagingchan. Jolnei la khat ahin. Ala sem chu ipi ham tile, tuni lha a nangma hel a kahung le, cowboy tamtah toh nana touvin kei kanung che tai ho ho. Hichu, tunia kiseidoh le, akhut soh khat in mang ding ahi a chu man nalou dan kahin sei e. Hiti chu ahin Pa Seimang hi, mi nom ahin. Khang kum akibah lou, kibah lou vang ahi. Ipi ham, gol khat, leng khat pol a jong na kipol thei in, joh conductor pun ahin sei banga chu. Ahin alhangpi a vang chule, Asang ani na pa hi loi pha gol pha na kana nei hiche khosunga da kana kivop jing u ahi. Chule Nu Hatnu hi aman vang ihet lou, kei anunga la kahet ahitai. Anunga la kahet ahitai. Tua hiche nunga lai nikhat hi kaloipa hin a-in a eina puilut in. Ama jong hi alenggo thim dan chu ahi. Alenggo thim dan ahin, kache lhon in. Ken kamun ama hi mi nunnem mi chu nunga lai pat a mipha ahin. Pathen he khat ahin. Kache lhon ahile ama hi akisil lai in ahin bathroom a. Ahung doh ahin. Ama hin chibai hoitah in eibol lhon in. A-o nem dan le achon dan nem dan jeh a chu kamu in. Pathen he ti kahet jing ahin. Hijeh a chu, Pa Seimang jeh a chu a care of phone phone ahin. Kei jong ama in ahi, care of khat ana che kha kati kan phone doh ahi. Kei le kei introduce kong kibol ha. Just a care of masanga chu kiletsah tah kong kiphone ahi bouve. Ahin hiche chu, kachepi pa hin, lungsetna thu asei man lou maithei, Pa Seimang na lungkoi dan lam. Hichu, ga nui u te, ka nop ni dai ga sei boi hin na. Hijeh chun kin loupi tah, anei ni hon hijeh a chu ahet hon lou ding. Koiman het talou dia chu Pa Seimang khosung kan phondoh hin tin. Hichun kipapi vetsahnan ken jong amani hi. Kei le ka insung mi thalheng in pon khat kan suhpeh nom e. Insung tucha ho. Amasan, tuni phat loupi tah Pathen in phat pha phat hoi eipeh uva. Hilai insunga pute uvin kin loupi tah 25th anniversary manna chungchanga tucha ho jong het le kouva kaumna chung uva hin. Amasan, amaho jal Pathen ithangvah uvin, tengle insunga kin loupi tah hin mong thei Pathen in hinkho ahinpeh jal jong Pathen avel in thangvah uvin ahi. Hiche hinkho phatecha tuni nikho imu theinau hi Johan bung 4 chang 24na a khun, Pathen chu lhagao ahin, chule ahouten lhagao le thutah monga ahou diu ahi, ati. Athu isimnau Pathen phattheiboh hen. Hiche hin tuni chan geiya insung uva phattheina le tuni nikho manna thei lampi apeh ahi ti chu tucha hon kan seidoh nom u hihen lang, kakipana jal uvin thil ponsil kha hung kasilpeh diu ahin, atu acha toh ahiloule a cabinet ho toh atoukhom teng jongle achohomna diu tucha hon kanpeh diu ahi. Chuchu keihon tunia dinga kabol thei sun u ahitai. Seikhel um le kingaidam u te. Ready? One, two, three. Khatvei toh, one, two. Chuchu phat hin thum ho. Hichan chu nong kichai tan, tuin phat thum lou. Kei lamkaina a pon bou silpeh ding ho, thusei louva pon silpeh ding ho kan kou ding ahin. Kei vang chu nahile hin silpeh ing katin, thusei mang na ding dan ta diu. Lim jong hung kilah uvin katin, adang ho chu na kilahpi nom le kilah un lang, da le hai uvin lang. Seita, seita kho lou. Kei hi kachang nga kahi poi, ka u te ho le nao te ho, Sadar Hills langa um ho hi ahung thei lou jeh uvin sum ahin thot uvin ahile, thil neocha kan cho uvin ahile, amaho toh goma chu kahin man nom jeh a chu chomcha khat kan sei hin tin, hichan chu hitante kipah e. One, two. Abi to no, no, two, two, one, two. Okay, lang ve, lang ve bole. One, two, one, two, three. Keiho hung kap pi dun nau chi. Kam boy. Ding nai vo, ding nai vo. Okay, ready, one, two, three, one, two, three. One, two, three. One, nang ve bole, one, two, three, one, two. One, two, three. I will not speak anything more. Keima thu kasei lou ding ta kati chu kan. One, two. Kali to, one, two. One, two, three. Tuni phatna dinga kiprogram u hichan chu ahung hitan, tuhin achaina mong mong a dingin kipa thuseina hi Pu Ngamjapau insung bepan ahin lah ding, ama phat hung kichai chai le hin, kikhenna le ankong taona hi Upa Letkhojam in ahin nei ahile, ankong ina sokhom diu hung hitante. Tabang phat pha eipeuva amasa in Pathen thangvah in um hen lang, abol ding khat um ahin. Pu teni ponsilna ding chu anun mang le pante. Pu teni hung doh ano. Pastor pa le Pu Semkhu ti. Pastor Reverend Tongmang and Pu Semkholam. Semkhu lou le anu te. Bon um lou ham. Um tu e. Um lou ham. Tuni phatna, ka benu le ka bepan, kum 25 kichen kum mang thei dinga, phat man tamtah, ahilou le kin le dong tampi neiya, nung, hiche kin a nung lha jeh uvin, be hi neiya la, nachung uva, amasa in kipa thu kan sei nahi. Tunia thil in kou, nan kou nauva, nabonchauvin, hahsatna boina imacha umlou hela, Pathen in damsel a, phat pha eipeuva, tunia phat chan, achaina chan gei, teho iman thei jeh uvin jong, Pathen minin kipa thu kasei in, tampi jong seipong kating, tuin, an neh khomna inei ding u ahin, hijeh a chun bonchauva tui le tuilou le an ne soh kei dingin, be hin a le in neite toh, keiho insungin kahin tem uve, kei phat chu chan chu tante. Phat ho chai thei koi vai pau Pathen thangvahna ipeuvin, mipi jousen itona mun seuva Pakai na geldoh hitin, keima ogingin kipa thuseina taona hin mangtang kate, tao tive. Ngailutna le khotona dimset ka Pau hingjing ka Pathen, Pakai tunin ka sopite ni u Pakai, nangma lungsetna jalin kum 25 ho nupa hinkho nana mansah a, cha le nao, ahilou le nei le gou, in le lou, ijakai ho Pakai, angaicha ho jouse nana peh a, damtheina, hisenna toh ahinkho hichan napuina chunga, tuna nangma thangvahna pe thanei koi tah jeh uvin, avelin Pakai nakoma kipa thuseina min theng loupi ka thangvah uvin ahi. Tuni u tin jongle Pakai in lam a hung kile ding sopi jam khat aumin, gari a che ding loi, ahilou jongle keng lam a che ding loi aum uvin, hijongle Pakai lungset tah nangma in lhagao khat cheh nalhonpi a, insung cheh uva damsel nangma napui lhung dingin jong naumpina avel kathum kit uvin ahi. Bolkhel, seikhel ho nei ngaidam uvin lang, namin theng pana chang khat chang ni cha hijongle, nalungdei banga kaboldoh kaseidoh ho jouse Pakai hung khom ho jouse a ding ahin, adeh in tuni nikho mangte ni a dinga tha a phatthei neibohpi diuvin tin, Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min theng tah in katao ahi. Amen. Ka ngaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi.